Pasian min phat ding i lawmtatna le guai. Amen. Pasian in eite nuntakna hong kawm ahih manin amah min phat dingin a lawmtat dingin hong lamen ngiat ding. I vekin dingto ni. Amah hehpihna kicing ahih manin amah phat ni. Amah bang dang om lo a, leitung vannuai ah amah bang a vanglian khat zong om lo a, ei zongin amah a phat dingin Pasian in eite mimal mimal ciat hong deih ahi. Tua ahih manin lungsim khempeuh, hihna khempeuh tawh Topa nangmah kong phat hi. Ka Pasian aw, nangmah kong phat hi, ci tek ni. Khatvei na lungtang tungah na khut na koih in a, ka lungtang aw, ka hihna khempeuh aw, na Pasian phat in ci-in a, ci-in ki-apna nei khawm lai hi. Nangmah kong phat uh hi Topa, nangmah kong liansak uh hi. Nang dang dang om lo hi. Halleluiah. Tunin ka hihna khempeuh amah phat in, amah bang dang om lo a, na Topa phat in. Nang bang om lo. Nang bangin ka lungsim sukha om kei. A tawntung tawntung ka zon zon hang. Nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi. Nang bangin ka lungsim sukha om kei. A tawntung tawntung in ka sunsun hang mu kei, nang bang om lo hi. Nong hehpihna, nong hehpihna guntui bang hi lua. Na liamma hang ka dam zaw. Dam ve. Haksatna pan a tawntung nong honkhia. Nang bang om lo hi. Nong hehpihna, nong hehpihna guntui bang hi lua. Na liamma hang ka dam zaw. Haksatna pan, amen, tung nong honkhia. Nang bang om lo hi, amen. Nang bang om lo, nang bang om kei Topa. Nang bangin ka, nang bang om kei. A tawntung tawntung in ka zonzon hang mu kei, nang bang om lo, nang bang om lo hi, nang bang om lo, nang bang om lo, nang bang om lo, nang bangin ka lungsim. A tawntung tawntung in ka zonzon hang mu kei, nang bang om. Tua Topa tungah lungdamna ko ni. Nang bang Nang bang a dang om. Halleluiah. Nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi. Nang bangin ka lungsim sukha om kei. A tawntung tawntung in ka zonzon hang mu kei, nang bang om lo hi. Tua Topa khutbetna le onna tawh pahtawi ziahziah lai ni. Amen. Leite mah bekin a om pa, na khempeuhte teng na bulpih, na mu Ka nei bangmah om kei, na khut sung kong kipia hi. Nopna khempeuh hong pia hong Topa. Minthanna khempeuh nang a hi. Nang na siangtho hi Topa. Nang bang a dang om kei. Hong phat ung ei Topa. Oh, nang bang om lo hi. Halleluiah. Nang bang om lo hi. Siangtho, siangtho ka Topa. Leitung teng na mit kizem. Minam khempeuh in na min hong pahtawi hong phat ta hen. Nungta cih theihna in na maitang ko lak hi. I Pasian in hoih hi ci, vantung a kiphat hi, leitung buppi in zong Halleluiah ci la sa hi. Pasian in, i Pasian in hoih hi ci, vantung a kiphat hi, leitung buppi in zong Halleluiah ci la. I Pasian in, i Pasian in hoih hi ci, vantung a kiphat hi, leitung buppi in zong Halleluiah ci la sa hi. Halleluiah ci la sa hi. I Pasian in hoih hi ci, vantung a kiphat hi, leitung buppi in zong Halleluiah ci la sa. I Pasian in, i Pasian in hoih hi ci, vantung a kiphat hi, leitung buppi in zong Halleluiah ci la. Khatvei lai, i Pasian in, i Pasian in hoih hi ci, vantung a kiphat hi, leitung buppi in zong Halleluiah ci la sa hi. Amen. Halleluiah. Nangmah kong pahtawi uh hi Topa tuni-in. Na hoihna hangin nangmah kong pahtawi uh hi Topa. Nangmah tungah biakpiakna, a hing biakpiakna kong pia uh hi Topa. Phatna khempeuh nangmah a tang dingin na kilawm a tuni-in, aw, kote sung panin a om Topa, phatna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Ukzawhna le minthanna khempeuh nangmah kong tangsak uh hi Topa. Bang hang hiam cih leh nang na hoih hi Topa. Na hehpihna kip tawntung hi Topa. A khang a khangin kip ei Topa. Na hoihna in kote hong sulsui ei, tua hangin nangmah kong pahtawi uh hi. Minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi. Nong ompihsa hangin lungdamna thute puakin ka neih lai hun khempeuh ah nangmah Kha Siangtho in hong makaih lai in ci-in Jesu min in ki-apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. I kim kiangah, te kiangah nong kikhop thei lungdam ei ci-in ah kinohset kawmin ah i vekpi in ah tu kik ni ei leh maw. Na kilen ngeingai vo, na kilen ngeingai vo. Topa in thupha hong pia in ah kal khat sung hong gualzawhpih in ah Topa hoihna i muh manin damna hong pia i biak Topa in minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. Tuni in ah kha thak sim in ah i Topa i hong piak, hong kamciam, hong sawlpihna ahi nekkhawmna tuni in ah i vekpi in ah Topa min tawh hong zawn ing. In khatvei a kipiakna hangin eite khempeuh i mawhna panin a siang i hi hi. Eite khempeuh i mawhna panin a siang i hi hi. Ahi zongin Khrist in mawhna hangin khatvei a piak khit ciangin a tawntung a dingin a kimang ahih mah bangin Pasian taklamah tu hithiat a, Pasian in ama khenuai-ah galte khempeuh a koihsak nading thu ngakin a om hi. Mawhna panin a sianthosak mite khatvei bek biakpiakna a bawlna tawh siangtho paisuak hi. Kha Siangtho in zong hih thu hong theihpih ahi hi. Amaute mawhna le a gitlohna gamtatnate uh ka ciamteh nawn kei ding hi, a ci hi, ci-in a na gen hi. Tua hi a, mawhna a kimaisak khit ciangin mawh maisak nadingin biakpiak nading a dang kisam nawn lo hi. I simkhiat Topa kammal Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah bang hangin eite nekkhawm ne in ah, tuni in ah Topa i hong sawlpihna hi, ama si ama sa tangin amah phawkna in nekkhawmna zangkhawm den hiam cih leh, tuni in ah i Topa in a sisan tawh nang le kei hong it manin hong lei a, hong tankhia a, i mawhna khempeuh hong maisakin, i mawhna khempeuh hong siangsak a, hong sawpsiang ahih manin, tua etsakna le tua upna sungah a nungta mite in amah itna a thak a i phawk nangin a zang i hi hi. Topa in a thakin thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin khatvei biakpiakna tawh i Topa singlamteh tungah i Pasian kiangah eite mawhna tangin biakpiakna khatvei a luina hangin, eite in mawh maisakna ngahin, sianthona ngahin, diktanna ngahin, hoih lopi hoih cihna ngahin, dik lopi dik cihna ngahin, Topa in ah i mihing nuntakna sungah mimawh kihhuai lungsim nin lungsim siang lo hi mah lehang, siangtho in Jesu sisan hangin i Pasian hong sang ahih manin, Topa tungah i lungdam a, tua manin hih nekkhawmna sungah tuni in ah i Topa min tawh a kizawn hi hang, lungsim thungetna le gup ngahsa tatkhiatsate in a zangkhawm dingin hong zawn ing. Hih lai-ah a tung hih khomun den ciangin ah upate in tung pan a san uh ciangin ah hih tungah padildel khat om a, tua pen plastic hi in ah, tua pen khomun ading hi in, tua khit tak ciangin ah hih a pal i lem pan ding, a pal pen lenggah zu ading hi in ah, a nunungah i lem, a pal tawh i lem pah leh kihong thei lo ahih manin ah, tua tungah plastic a kilip pen i lakkhiat masak dingin ah i Topa min tawh hong zawn nuam masa ing. I Topa Jesu in a kilehhek ding nitakin ah innkhan dei tungnungah kahto in nungzuite tawh tukhawm uh a, khomun la-in hehpihna phatin bal nen hi. Tua khit ciangin hai zong la a, hih hai in note adingin thuciamna thak kipsak keima sisan hi, kei nong phawk nadingin na dawn un, ci-in ah hong vaikhak mah bangin khomun le hih lenggahzu adingin ah hehpih phatna ken hong nei ning. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, kote mi nin, mi siang lo, mi hoih lo, kihhuai-in, gilo-in, zuautatin, zuaukhemin, thuman loin ka om uh hangin, tuni-in nangman kote kha le kote pumpi hong itin, nong bawlsa na tate, nong tatkhiatsa na tate hong tankhia in, na tapa tawh nong sap a, na tapa sisan tawh mawhmaina nong piak manin Pa Pasian, na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa Pasian, tuni-in ah hih lai munah Topa ka din laitakun a siang penin hong ding lo napi un a siangin nong san manin lungdam thu hong ko ung. Aw Topa, mawh thum dan zong hong siam loin, mawhmai nget dan zong hong siam lo hi mah le ung, mawhmaina nong piak manin na tungah lungdam thu hong ko ung. Aw Topa, nangma sisan le nangma taksa tangin Topa, khomun le lenggahzute ka zat tak uh ciangin nangma minthanna hi henla, nangmah tawh ka kinaina uh, nangma itna thak ka phawkkikna uh le nong hotkhiatna, nong itna, nong hehpihnate ka muhthakna uh hong hisak ngiat ta in. Tuni-in ah hong piakhia, hih nekkhawmnate hong luikhia, Khaitawng Topa thupha hong piaksak inla, ama mission nasepna, event nasepnate ahi zongin, amaute innkuan Topa, nu le pate, tuangpite, cingpite innkuan ahi zongin, aw Topa Pasian, amaute innkuan sungah nangma hehpihna, nopna, daihna a sanna uh Topa hong hisak ngiat ta in. Hih hong luikhiatna uh hangin khut le bante, sepna bawlnate in thupha ngah henla, sumbawm paibawmte in thupha ngahin, lawhcin daupaina nong piakna hong hisak ngiat ta in. Aw Topa, nangma nong sawlpina, aw tuiphumna le aw hih nekkhawmna Topa tu-in a maingat hi ung. Kha Siangtho hong ompih inla, ka damna uh, ka suahtakna uh, nangmah tawh kinaina uh, Topa nangma itna thak ka muhkhiatna uh nong hisak ding utin, lungdam thu ko nangma hehpih phanin Jesu min tawh ka zangkhawm ding uh Topa Pasian aw. Amen. Upate khut tung panin ah kingak dimdiam in ah, zangkhawm ding hi hang. Bangin ka mawhsawp siang thei, bang dang hi lo Jesu si hi. Bangin hong damsak kik thei, bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha hi hong luang si, buk bang hong nosak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo Jesu si hi. Ka siamna ding hi ka mu, bang dang hi lo Jesu si hi. Ka mawhna kipelh nang thu, bang dang hi lo Jesu si hi. Manpha hi hong luang si, buk bang hong nosak si, tui dang ka thei kei hi, bang ngah kha lo, hong kipainel kha a om leh hehpihtakin ah hong theisak le uh cin upate khut tung panin ah sang kik ding hi hang. I ngah kim hiam? I Topa Jesu in khomun la-in balnena hehpihna phat khit ciangin, hih in note adingin hong kipia keima pumpi ahi hi. Kei na hong phawk tawntung nadingun na ne un, a cih mah bangin lungsim ki-apna tawh i vekpi-in ah zangkhawm ni. Topa, nangma taksa kisatnimna, gimthuakna, sisan luankhiatna in nangma pumpi panin a luangkhia khua-ul le sisante hangin kote in suahtakna ka ngah manun lungdam thu kong ko uh hi. Topa, hih khomunte a zang na tanu na tapa tungah na vangliatna hong tung ngiat ta hen. Na itna thak, nong ompihna thak, nong hopihna thak Topa hong tungsak ta in. Ka damna hong suaksak inla, lunglen khuangaihna mangbatnate panin nangma gualzawhna thak ka ngahna hong hisak ta in. Jesu min tawh lungdam thu ko in thu ngen ung, kote biak Topa Pasian aw. Amen. An a nek khit uh ciangin hai zong la a, hih hai in note adingin thuciamna thak tawh a kikipsak keima sisan ahi hi. Hih bangin na dawn simun, kei na hong phawk tawntung nadingun na dawn un, a cih mah bangin lungsim thungetna tawh i vekpi-in ah dawnkhawm ni. Mawhmaisak bang dang hi lo, bang dang hi lo Jesu si hi, ci-in ah Topa la sungah ka sa uh a, nangma kammal sungah ka mu uh a, kote kammal mah tawh zong pulak khia thei ka hih manun Topa na tungah lungdam thu hong ko ung. Nang gimthuak lo hi lecin, nang na sisan hong pia lo hi lecin, biakpiak nadingin kum simin ka mawh ka khelhna uh a lian a neu tawh kizui-in Topa nangma mai nuai-ah hong lui ding, hong ding ding ka hi uh a, ahi zongin khatvei nangmah nong kipiakna in kote mawhmaina le kote diktanna ahih manin nong hehpihna hangin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Na sisan in ka mawhnate uh a mailam a thakin hong phawksak lai inla, na sisan in Topa ka sung uah om natna satnate a nilkhia zo damna vangliatna ahih lam Topa ka tung uah a thakin hong kilangsak ta in. Lungzinna, mangbatna, lunglenna, khuangaihnate le cihmawh gentheihna khempeuh nawktan zo-in nangma i singlamteh tungah Topa kikilh khinta cih hong phawksak inla, hih leitung nate gualzo-in nangmah tawh siangtho takah ka kizop paisuakna hong suaksak ta in. Hih khomu le lenggahzute ka zat uh Topa, mimal kim nuntakna sungah cidamna, suahtakna, khadamna, nangma suah thahat thakhauhnate nong hihsak ngiat ding utin, suan nang muan dang nei lo sihna pan tankhiak om Jesu min tawh thu ngenin hong ki-ap ung, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, tuni-in ah i biak Topa Pasian in ah thupha hong pia in ah kal khat sung tawntung i Topa in gualzawhna hong pia ahih manin tua Topa in minthanna ngah ta hen. Thungetna helsa om mah bangin ah, nekkhawmna hong pia khaitawng hi in ah, hong ding sin aw le, khaitawng hong ding velval sin aw le. Khutbetna pia ziazia ni maw, lungdam ei, Topa in thupha hong pia hen uh. Khaitawng in ah nekkhawm hong pia in ah, i nekkhawm zong na khakhang in ah mailamah 150 lo a kizo nawn lo hi leh kilawm in ah text tawh maw. In ah Topa in thupha hong pia in ah, kalsim kha simin ah hih nekkhawmna i nek hun sungin ah hong sik om den ahih manin ah, a piakhiate Jesu i liamma hanga damna i ngah mah bangin, Jesu i liamma hanga suahtakna i ngah mah bangin, hih hong piakhia innkuan bangkua mimal kim tungah ama suahtakna i Topa kiang pana hehpihna thupha thakin hong tung ta hen. Lungdam, Topan thupha hong pia in ah, i vekpi in ah aukhawm dih ni eng huai. Topa kiangah ka omna mun man hi ci dih ni. Awng den ni, kal khatin khat vei mah i ot zong i omna man lo thei lai. Numei kikhopna munah i pai pen kiom lo thei. Khangno kikhopna i pai ding kiom lo thei. Biakinnpi i zot ding kiom lo thei. Khuai-a sinna i pai nang pai sawm om lo thei hi hang. Ahi zongin tuni-in ah omna mun hong mansak a, Nipi Siangtho ni-in ama biakinn sung hong zuansak i biak Topan minthanna ngah ta hen. Ka omna mun man hi, thum vei awng khawm ni, khat, nih, thum. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Khut bengin Topa pahtawi ziazia ni. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi ci ngiat ni. Halleluiah. I dahna, i khasiatna, vei khat ciangin ah Facebook en in ah mi laiten peuh ei hong ci hi lian lo napi-in a hehheh khawng om leng kilawm. I lungsim a man ngiat dingin Topan thupha hong pia ta hen. A kihau hi kei leh heh lo ding hi hang. Halleluiah. Nang hong ci ahi lian kei leh, na min a pulak kei leh heh lo ding hi hang. Ka lungsim ngaihsutna man hi, thum vei awng khawm ni, khat, nih, thum. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Khut beng ziazia ni. I lungsim ngaihsutna a man khit ciangin ah, i Topan i nuntakna sungah Topa thupha hong piak ding, i lungsim man, i omna mun man, i ngaihsutna a man tak ciangin ah, eite pen mi thupi, mi manphate suak ding i hih manin ah, mi thupi, mi manpha ka hi hi, thum vei awng khawm ni, khat, nih, thum. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Khut beng ziazia ni. Halleluiah. Mi thupi suak khin i hih manin, tunin i nuntakna sungah i mailam adingin ah na hoih na manpha Topa hong piak ding thupha pen limci sa ngiat ding hi hang. Halleluiah. Tua hi leh i nuntak tha hong nuam ding, i nasep tha hong nuam ding, i zing vaihawmna tha hong nuam ding ahih manin ah, ka mailam limci hi ci-in ah upna tawh thum vei awng khawm lai ni, khat, nih, thum. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Amen. Khut bengin Topa pahtawi khawm ziazia ni. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Tuni-in ah i Pa Pasian, Kha Siangtho, Tapa Jesu muak khawm in ah thum vei awng khawm lai ni, khat, nih, thum. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Amen. Khut beng ziazia ni. Halleluiah. Tuni-in ah Topan Norway pek panin ah Sia Kham Pek hong puak in ah, Topan den ciangin ah ama i thu le a tangthu teng amah hong kipulak leh a kicing takin ah, Facebook khawngah i muh ciangin ah, Pasian thugen siam bek hi loin la zong a siam na hi in ah, a lasak ing ahi zongin ah, thugen ing ahi zongin ah hong puak bangbang amah tunin hong zang ding ahih manin ah, amah le hong paipih Kha Siangtho, Pasian Tapa Jesu, Pa Pasian i muak kawmna in amaute nih a lawmta in hong ding hen ah khutbetna tawh muak khawm ziazia ni ei le, den ciangin ah amaute in hun nuam takin hong zang hi ei maw. Sia Kham Pek, Thang Sian Kham mate sia. In ah Topan thupha hong piaksak ta hen. A dang melthim kikhawm kha, Sia Kham Pek zui a hong kikhawm i om hia? A dang. Aw, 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 lungdam e, lungdam, ding lai vo, ding lai vo. Na min bang a? Mary maw? Ok, lungdam e. Tangval teng ka cihna hi ei cin, nupi nei lel dih cih sim te. Ena, Topan thupha hong pia, Mary nong kikhop lungdam. A dang i om lai hia? Amah pia min bang pa ka sia? Pa Khaipi maw? Lungdam e, nong kikhop uh. Den ciangin ah a sak ung late ahi zongin amau a hun a neih bang uh. Mary hong paipih a nge zong midang mu veng hong ding sin vua, den a ding lo. La nong sak lo hang ding dimdim, nong kikhop uh lungdam. Topan thupha hong pia hen aw. In, den ciangin ah ama i pulak nop ahi zongin ah, ministry vai ahi zongin ah, ama hun pen a man deih bang hong zang cih tua, Sia Kham Pek tungah den ciangin ah pulak khol hang in ah, Topan thupha hong pia in ah, Japan ah a kuankhia lamsan hong ding diau, cidam takin hong tung. Ina Topan Japan ah paisak, Waiter hong zong sinsak in ah, a inn vuah zong a nu le pate an lului tang hi ci mate. Na Topan na khempeuh sinsak in ah mission pai kawm in ah, vai tampi gualzawhna pia in ah kha nih mate lamsan. Kha nih sung Topan cingkem ahih manin ah lungdam hang, a din ciangin ah teci pan nopna a om leh zong chairman te tung panin ah ngai ding hi hang cih tua pulak nuam hang. Tuate tukal sungin ah Lun Niangte naupangte hong dingsin uh ah inn hoih mahmah khat Zeng sungah hong lei in ah Sia Khaite veng hi ding maw? Veng makai pen, Palang Mang hi ding. Ina hong dingsin uh a Sian Piangte unaute hong dingsin uh a nu zong kikhop leng ding vo inn khat. Lungdam ei, lungdam ei. Tungah om ei maw, Topan thupha hong piaksak in ah inn khat, kibehlap hang cih ko veng kiam in ah Sia Khaite veng khang suak ve maw. Ina Topan inn hoih hong pia nakpi takin ah lungdam. Tua tak ciangin ah, zanin ah zong, Pa Nunpite in ah inn thungetna hong la in ah inn lungdam kohna nei in ah hun nuam. Tua lai ah zong nasia takin ah hun nuam na zang thei ung. Tute sungah tu laitakin ah, Nu Lun Bawi i, pianpih laizom ahi a u Kam Mung in ah Kawlpi ah hong nutsiatna hangin ah tuni tak nai 7 ciangin ah Glenpool i mun thak ah nai 7 in ah, biakpiakna hehnep tutpihna Pa Kam Mung phawkna ahi zong a lawm le gualte ahi zongin ah itna ngaihna sutkhopna Topa min tawh kehnepna nei ding i hih manin tua lai-ah a hawhsa cih lo in ah tu, a beisa i hawh teng pen u le nau le meltheih vai ci ni tuni tak pen i pawlpi vai tawh tutpihna ahih manin tua lai-ah i vekpi in ah kihel in paikim ni cih tua zong, hih lai mun panin ah hong pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah, ei pawlpi sung panin ah Glenpool ah, bawlung hong kisin theih ahih manin ah, a hih theih leh nu le pate i tate kiang na gen unla, Wednesday kikhop ni, tua takte Thursday i khuai-a sin ni ahih manin ah, tuate ah a na sin uh leh i kikhop ma bekin na man khin uh leh cih, hih thei leh sin loh hoih kisa zaw cih tua pulak nuam hang. Ahi zong i sin zenzen leh zong kikhop man ma in ah a na man ung sun deuh hong khat in ah, nisat laitakin na sin leh cih mate. Tua, lunggulhna pawlpite neih ahih manin ah, a dangte bel phamawh lo, Wednesday le Thursday tua nite zaw deuh, hong na otsak thei deuh leh cih tua, hih lai mun panin ah, bawlung uk khangnote ahi zong nu le pa i tate a sin kha a om leh tua zong, thei leng cih tua, hih lai mun panin ah hong pulak nuam ing ei. Tua tak ciangin ah, Sia Khai tawh, Khai Tawng tawh i mawtaw Nashville ah na sia ahih ciangin in na la ung in ah, cidam takin ah hong tung ung cih mate. In ah nuam mahmah hi cih vei khat tek na hawl un. Na ut uh ciangin ah, a van teng zong kilaih in ah nuam ahih manin ah, pawlpi mimal sung panin ah, zatnopna a om leh zong hong pulak un, mawtaw nih tak om ahih manin ah kizang thei ing hi cih zong pulak nuam hang ei. In ah tuni in ah Topan thupha hong pia kitangsam a din ciangin ah, secretary pu tung pan ahi zong, chairman tung pan ahi zongin ah ngaikhawm ni in ah, tuni in ah worship ah hong makaihsak, hih lai-ah paak hong suansak, paak hong piate, media te, song te ahi zongin ah, volunteer security te ahi zongin ah, inn mai-ah, puan hong zuaksakte ahi zongin ah, Topan thupha hong pia in ah, Topa hoihna tawh hong zem hen la, tuni-ah i kikhopna in Topa sungah lungnop suahtakna le cidamna, Topa hoihna i muhna Topan hong hisak ta hen. Tu-in ah i pawlpi i church choir khutbetna tawh muakkhawm ni leh, church choir a sa dingte nong kahto nang Topa min tawh hong zawn ing ei. ziahziah ni. Halleluiah. Tu ciangciang makaih Kha Siangtho ahi zongin ah, nekkhawm nang makaih siapa ahi zongin ah, amaute tungah lungdam kohna khat vei khut beng lai ni le, Topa thupha hong piaksak ta hen aw. Tuni kha thak nipi ni sungah Topa in hong tonpih in ah, ama i si le sate tuni in ah ne ahih manin ah, amah phawkna ahih manin ah, tuni in ah amah phawkna i sih tak ciangin ah, eite mawhmai i hihna kiphawkna, halleluiah. Eite amah hangin ah dam zo i hihna kiphawkna, amah hangah suakta zo i hihna kiphawkna ahih manin ah, khatvei na kim na pam a te na kinohset inla, tuni in ah Topa min tawh hong nosuah seusau ciang na kici vo. Thupha na kipaih ziahziah vo, hong nosuah mahmah ciang na kici vo. Halleluiah. Eite Topa hangin a nosuahte hi hang. Halleluiah. Na maitai zihziah unla, na kinohset ziahziah vo. Tuni Topa hanga i ngah hamphatnate pulakna nei khawm ding hi hang. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin cih nasia takin ah khutte lamto in ah thum vei awng ni. Na lam vo, na lam vo, na lam vo. Khat, nih, thum. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Khut bengin Topa hong in pahtawi khawm ziahziah ni. Hih bangin ah upna tawh, Jesu min tawh i pulak tak ciangin ah natna kici khempeuh na taikhia ziahziah hi ci-in kei bang upna nei ka hi ve. Halleluiah. Na upna tawh na ot zahzah pen nang suahtakna hi. Halleluiah. Topa in ah thupha hong pia inla, damlote tuni-in damsa ciah ding. Amen. Suakta lote suaktasa ciah ding. Halleluiah. Halleluiah. Ngam niang nuang lo hong paite dam sise, gawh sise a sia ciah ding mah hi ve. Halleluiah. Tua dingah a awngawng hi hang ei. Kha le tu kha a suakte khempeuh i pai ma deuh in ah, Pasian in ah, sunglam khanna hong pia in ah, Pa Tungtung le Nu Huai Lekte sung panin ah, Tangkhai Biak Sang Guite, Topa in ah mel hong musak in ah, Pasian in ah pawlpi sunglam khanna hong pia in ah, Topa tung lungdam kohna khutbetna pia ziahziah ni. Halleluiah. A suak khin zong tu in ah, naupai zong nungsawng teng khat na kibehlap thak dan hi in ah, tua zong khutbetna tawh khatvei lungdam ko ni. Amen, amen. In ah, tua pen Tungtungte in ah, a suak, a pai thak ding pen a ute hi se ve. Tua Pa Kapte nu innkuan pen thupha ngah sa ve ngaw. Halleluiah. En Muanpite nupa in ah amau positive ta cih khat tua za ka hih man lungdampih mahmah ing ei. A dangte zong pai lai ding hi, Topa in thupha hong pia ta hen. A dang a pai nai lote pen mai ka khawng, ka kik khawng, mai kha khawng ah, hih bangah thuhoih khawng, thupha khawng i zak nadingin ah Topa tungah thu ngeingai lai ding hi hang. Halleluiah. Tua in ah lungdam ko ing ei. Khai le tu kha suak khempeuh hehpihna tong ding ve vua le. August kha suak khempeuh le tuni a pak hong suang, pak hong suang pen Pa Kam Tete, Pa Kam Tete, Pa Kam Tete zong amau Topa in thupha hong pia, kal khat ah hih a suan man pen a tawm bei hi lo, kal sim a sik zo cih pen bel a lamdang, a lamdangpi khat hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tukum sung tawntung amau in ah tavuan a la vilvel ding hi in ah, zo dekdek ta hi in ah, maikum zong a tha la lailai ding lai ve, Topa in hong hehpih le maw. Khai le thungetna hong nei ning el ken. Topa lungdam ung ei, tu kha a a suak na tate hih mai-ah Topa hong ding thei ahi zongin ah, aw Topa hong kikhawm thei lote ahi zongin ah Topa amau omna mun ciatciat uh ah tuni in ah Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Aw Topa, tu kha in ah Topa amaute suahkhate damtakin ah Topa, cidamtakin ah, lungdamtakin ah nangman nong dawnsakna hangin zong lungdam ung ei. Aw nu sung panin a piankhiat zawh tuni ciang dong Topa, nangmah nong piaksa Topa husanna ahi zongin ah, nong piaksa cidamna, aw neih le lam, sum le pai, pilna siamnate hangin ah lungdam kong ko uh hi. Nong kep nong khoihnate hang lungdam kong ko uh hi. Topa na tate, Topa mailamah, Topa a masuan a mabante khempeuh uh ah Topa nangmah hoihna mu toto a, a beisa Topa nong tonpihnate sangin ah mailamah Topa hong pai lai ding ni le khate ah lungdam zaw, maitai kisai zaw, aw Topa thupha sang zaw le Topa a lungkimhuai zaw Topa nuntakna tawh na tate nong tonpih nangin ah Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa tuni in ah Topa nangma biakbuk Topa pulpit Topa hong zem Topa na tapa Pa Kamte te innkuan, aw Topa amaute hang lungdam ung ei Topa. Neih man, aw Topa hi lo in ah Topa nangma hong it manin ah hih bangin ah biakinnte hong zepna hangin ah nangma hoihna, nangma damna, nangma pilna tawh amau innkuan a neu pen pan a lian pen dong nangman hong zepsak ta in, thupha hong piaksak ta in. Tuni in ah Topa hihte khempeuh Topa Jesu nangma min tawh thu ngenin tuk kong kiap Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang e le, na tuk kik vo le. I hun a banah paito ni in ah tuni in ah phatna la khat ngai ni in ah Esther Lian Boih tung panin ah phatna lasakna ngai ni le, khutbetna tawh muak ziahziah ni le. hoih mahmah tawh, Topa nang bangzah na lian cih hong phatkhia, a tanu Topan thupha hong piaksak semsem ta hen. Kha le tuni-in ah kha nih val deuh hi lo, Nepal bang kha pah pai ngei hong suai luai man a. Japan ah mission a pai ahi Lamsan, ama tung pan a teci panna ngai ni-in ah Lamsan khut beng a tawh muak ni le. Halleluiah. Topa hoih hi. Ina, Topa pen hoih takpi hi maw. Ina, tua kha nih sung ka pai sung teng khempeuh pen Pasian in hong nusia vet lo ina, kal khat kei kal khat ka suannate ah Pasian in hong ompih tawntung. Ina, gamtat zia ding hong hilh, kampau zia ding hong hilh, mi tawh ka kiho ciang zong, i ngeina zong kibang lo ahih cianga, mi ngeina koici dana zahtak siam ding ci dan nangawn teng zong Pasian in hong hilh ahih manin Pasian tungah lungdam ko ngiat ing maw. Ina, tua ka trip sung bek hi lo ina, inn kong ciah nangawn ciang zong Pasian in hong ompihna pen mu toto lai ka hih manun Pasian min phat masa ing. Ina, a nihna, pawlpi mi khempeuh tungah lungdam hong ko nuam ngiat ing maw. Sia mahte zong pawlpi mimal khat kim ciat a neu pan a gol cih ciang, bang a le sum le pai tawh nong support bek uh hi lo maw. Sum le pai tawh support bek hi lo ina, thungetna ah nong panpih ngiat manun, na tung vua lungdam hong ko ngiat ing. Tua ka pai hun sung teng bang hi leh, typhoon ci-in ah amau ei tornado version suak ve maw. Ina huihpi nung ina guah hong zu ci dan pen nih vei na tuak kha, tuate hong tun ciang bang hi leh na sem a kipaikhia ngam lo ci dan maw, inn ah ki-om cip ci-in ah, inn le lo a kisia zong om, singkung ciante khong a kipuk om ahih hang Pasian in no teng thungetna mah tawh, tua teng mah in kei hong tuam ngiat ahih manin no tungah zong thungetna tawh nisim a hong panpih den, mimal khat kim ciat tungah lungdam hong ko nuam ngiat ing maw. Ina, tua ciang tua typhoon bek hi lo, tua ka om, Japan ka om sung teng zong zinlin nih vei na tuak kha e. Ina, khat vei bang hi leh ko worship night a man ta hi ina, meileng tawh kiciah ci leng kei pen ka om zawh kal, ka om zawh ni thum khit khawng ciang meileng pen kei kia, meileng paidan kei kia ka hi, ka kisin kul ta e maw, 'cause amau a tamzaw pen a nuntakna uh pen individual a nungta zaw ina, bang a le nasem pai ci dan khawng pen mi khat bek ci dan, amau kia bek tua dan a kipai ci dan hi zaw i ca, ka June kha ka om sung bang hi leh a tamzaw meileng tawh, bus tawh ci dan kei bek tua dan a khual a zin zaw hi ina, ka ciah lam bang zinling om ina, ken bang phawk lo e maw, ina ken meileng a paisa ina, ahih hang ka meileng uh bang hong khawl ina, zan 11 kim ci leng worship night man ciang inn ka ciah ciang a ka meileng khawl ina, minute 30 sung ciang khawng hong khawl in, tua khit ciang tua a khawl khit ciang a station ah minute 15, 20 kim khawng va khawl kik ci dan maw. Ina tua dan patauhna a tuamtuam a om hang a Pasian in bangmah ci lo mate, khut kim khe kim, haksatna, accident ciante om ngiat lo ina, hih banga note mai-ah Pasian hoihna gen thei ding ina hun hoih pha hong pia kik ahih manin Pasian tungah lungdam ko nuam ngiat ing. Ina, ka paina pen kha nih le kal khat sung kim hi ina, kal khat, kha khat sung pen Kanagawa kici maw, Tokyo kim ah, Tokyo pan nai khat khawng kipai ina, tua takah om thei ina, ka hih ahi a level coffee shop ah, amau i biakinn coffee shop ah na sem hi ina, tua hun sung teng zong Pasian in a hoihna tampi tak hong musak ngiat maw. In, kei ka lametna tawh na kibang vet lo maw, Japan pen ministry hih dan ding pen haksa ci taka haksa, tua YWAM tawh ka pai nai zong a, Kenya ka pai lai uh bang hi leh amah a team a kipai ina, ministry hih dan ding zong option om zaw ci mai ni maw. Ina tun pen kei kia va hi velval ka hih ciang a, koi cia kua team teng tawh pai ding ina ministry hih ding ci om lo ina, ken zong ka hih nop a leh mi a pai dingte va hopih zaw ci dan hi zaw ina, tua bek tham lo Japan pen tua dan a va pai ina Pasian thu gen va ci pen tam lo zaw maw, amau a pen long term mindset hi zaw ina, a mun a om ding, a pau uh sin ding, a pau i theih khit ciang a amau tawh kilawm ta dingin tua tungtawn a Pasian thu gen ding ci dan hi zaw i ciang a, ka tun ciang zong ministry hih ding pen option ong tam lo lo ci mai ni maw. Tua Kanagawa ka om sung bang hi leh, bang a le coffee shop a pen, amau i biakinn sung mai ciang a, amau a coffee shop pen a ministry uh hi ina, tua dan a Pasian thu kigen khia thei lo i cia ko worship la khawng hong ci dan ina, Pasian thu um lo ong paite pen, tua dan a hoih taka hopih maitai bawl ci dan hi ina, tua ko hun sung zong Pasian in na a ngah pasal khat, tua coffee shop sungah hong musak ngiat maw. Tua bang hi leh amau lam, bang a leh lamdang ngiat ci mai ni maw, lamdang in ah bang a leh tua dan a a om mawk, om mengmeng lo suak ve maw. In ah mi bang hi leh, kei bang hi leh Japan pau thei lo, Mangpau bek pau ka ciang a hong maina bang a leh hong hopih nuam zaw e maw. A Mangpau a ki-practice na uh tawh ci dan. In ah a tuamtuam om to ci ni. In ah ka ministry hihna pen coffee shop ah kha khat sung hi in ah, amau i vision, tua biakinnte vision pen ka thangah mahmahna hi leh pen 2050 ciang Japan pen 90% pen Christian gam hong hi ding, ahih kei leh tua 90% in pen Pasian thu hong um ding ci pen amau i a vision le a tup a sawmna uh hi in ah, tulaitak ahi leh bel percent 1 sang tawm zaw maw Christian Japan ah. In ah tua ka cih dan a meileng tung khawng i tuan ciang zong mi tua dan a pau supsup lo i ciang a ei kia i pau ding zong sempi lo e maw. In ah ken bang aw meileng tung ci dan lam ka pai ciang Pasian thu gen kawm thei ding ci dan a ka ngaihsutna bang vet lo e maw. In ah meileng tung ci dan kuamah pau vet lo, phone kiho ciang nangawn zong a kingah lo hi in ah, tua hun sung bang hi leh ken zong Pasian kiangah ken hih mite ka et ciang a pen nang hong thei lo mate, amau bang hi leh nisim a a nuntakna uh nungta in ah Pasian thei lo cih pen ka muh ciang, tua in ka lungtang hong na sak mahmah e maw. In ah tua i ciang ka pai, nasep ka pai ciang ci dan ka ciah ciang mi ka kihopih thei lo hang a, ken bang hi leh thungetna ah mi thu ngetsaksak e maw, meileng tung ka tuan ciang ci dan. In ah amau Japan te i Christian a view dan zong bel a tuampi khat maw. In ah Christian te pen amau bang a leh upna, bang a leh lametna nei lo, ahih kei leh a nuntakna uh haksa mizawng ci dan te pen amau nuntakna uh haksa lua i ciang a Pasian tungah a ki, like, depend kul uh e maw, tuate bek pen Pasian thu um hi ci dan a ngaihsun uh in ah, kei pen bang a leh hi thei lel ing ci dan amau i ngaihsutna pen Pasian a kisamte pen tua dan a mi bang a, ahi, amau le amau hi zo lote bek hi ci dan a, tua dan a tuat uh in ah, tua khit, tua bek lo a hi dan a Christian te diakdiak pen amau lungsim paikhial ci dan a hong tuat uh e maw. In ah amau bang hi leh Japan te bang hi leh mi tawh kibang nuam, bang a leh mi tanpha nuam ci dan a i ciang a amau pen kei pen Pasian thu um leng mi bang lo hi ding ka hih ciang a tua dan kei um nuam lo ci dan. Amau ngaihsutna pen tua dan hi khin ta i ciang a Pasian thu i gen sunsun pen hong haksa mahmah ci mai ni maw, amau a san dan zia ding pen. Aw, nang na up leh um inla, kei pen kei upna dan a om ning ci dan a amau tua dan na la ziau in ah, ya, coffee shop ka sepna zong Pasian in hong ompih ngiat in ah, numei khat i a testimony bang hi leh amah bang a leh a thu a bang hi leh tua dan a kigen khia ding pen kiphal lo ci dan a om ahih ciang a mi zong va gen khe vava lo e maw. Tua missionary omte zong amau long term dan a om in ah Japan pau sin phot ci dan khong a om phot hi lai ciang a, a Pasian thu a um ding ahih phial zong a, a zang ngei ngiat lo zong tam cih tak a tam e maw. Tua Tokyo kimkawmna teng ah bang in ah numei khat bang amah i testimony bang hi leh, a neu tung pan a aman Pasian thu pen, Pasian ahi kei, ahi lian kei zong a thuman ci mai ni maw, thuman pen bang hiam ci aman kankan ci in ah, tua tawh bang a leh kuaman Pasian thu ciang khong kuaman gen ngei lo ci dan hi in ah, amah pasal nei, a pasal nei ciang a California ah a pasal pen nasep om ahih ciang a tua tawh a ki-move ciang a numei khat in amah Pasian thu gen ci e maw. Tua tak pan a aman aw hih numeinu pen kilamdang hi ci a a theihna pan a, Japan a pai kik uh ciang a biakinn ci a search leh tua ka intern na maw, past tua biakinn mu in ah, tua tak pan a amah Pasian biakinn pai in ah tua tungtawn a gupkhiatna ngah e maw. In ah amah le a tapa bek gupkhiatna ngah ci dan hi in ah, a tamzaw Christian a om sunsunte zong pen a nu le a ta bek Christian ci dan, ahih kei leh amah bek Christian, ahih kei leh a innkuan bup vua a sanggam teng Christian hi nai lo ci dan. Tua dan ka zak ciang pen bang a leh ei bang i hamphat dan mate community hi zahta tam innkuan sung pen Pasian thu a um vive, Pasian thu a thei vive, gupna ngah vive a tamzaw tua bang hi phial ei ci a, tua in bang hi leh bang a leh amau a ding a pen ken aw thungetna hong phawk ding hi, bang a leh Pasian in pen hong bang a leh hun khat ciang Pasian amaute thei ding hi ci dan a kei zong tha pia in ah, ka lungdamna bang a leh ei innkuan khawng Pasian thu um i hihna ka lungdamna hong khang semsem maw. In ah, hia tua Kanagawa ka om sung teng bang hi leh, June kha ciang a Pride Month kici in ah a cheuhte i kha suak ve maw. In ah tua hun sungah pen outreach va hih kha thei in ah, tua tak a bang hi leh ni sa cih tak a sa in ah bang a leh mi tam cih tak a tam lai ciang a ko bang va ding in ah i bang a gupkhiatna laite hawm suak ve maw, Pasian itna hawm in ah hang kuaman hong ho, kuaman mi zong hopih ding haksa cause amau politely a hong reject ziau e maw, dan a, oh, like, kingah ei ci dan a, a lu sui in a hong paisan ziau ci dan. In a, mi zong kihopih thei khol lo in a, kei bang hi leh, bang hang hi tak a bang hi ka hia, ni sat ci tak a sa lai, kei bang heat stroke khong ngah gawp e maw. In a, lum in a sa i ciang a, like, tua in hong bang a leh ka lung khong ngamsak gawp ci dan in a, a hang a, kei zong Topa aw, bang a leh, ko bang a, ko pen nang, ko lam pan, kei lam pan pen nang kei ka yes nei khin hi ta, a hang nang pen tun na nasep pen nong kipat kul ding hi ci dan a kei bang thu ngen in a, tua leh ko zong pia in a, hong sang zong om, sang lo zong om maw, a tamzaw pen sang lo. In a ka paipih pa bang hi leh, amah bang lau vet lo, amah bang hi leh, awng baba e, aw, Jesu in hong it hi ci dan in, amah i Japan pau tawmcik a theih teng tawh zong tua dan va gen kei in a, kei bang a Japan pau khat zong thei lo ka hih ciang a, ding in a, tua dan a laidal pia hi ziau e maw. In a, tua kikawmkal a numei khat hong pai in a, aman hong hopih in a, ciang ken, like, lamdang sa lo e, kuamah la hong hopih lo, like, kuamah la khawl lo e, ciang ken, wait, nang bang hang hi tak a kei tawh kiho ding a khawl na hiam ka cih leh aman, oh, like, no, hi dan a hawm na uh ciang maw, hong bang a leh hong khawl pong hing ci in a, ciang ken zong, oh, aman Mangpau tawmtawm thei ciang a, oh, kei zong nuam lo e, hong hopih ciang ken zong, oh, like, girl, tua dan khong a hopih gawp e, oh, nang na min bang ci in a, tua ciang, oh, na puan hoih ci in a, tua tawh normal conversation kipan suak ve maw, in a, ken zong tua dan a Pasian thu gen vat leng hong pai kei san ding lau ka hih ciang tua dan a normal conversation hopih in a, tua ciang tawmcik ka hi un a, ciang a, ken bang a leh hi tak a nong khawl pen ken, like, lamdang sa lua ing bang a, mi nai khat nai nih sung bang ko hi tak a om ta in a, mi pen hong khawl vet lo a hang, the fact that nang hi tak a kei tawh kiho, ei kiho thei cih pen Pasian in pen nang hong it in a, nang pen hong pursue nuam ngiat hi ci a ken zong gen in a, tua ciang ken na sih ciang vantung gam na tung ding hiam, ahih kei leh na sih ciang bang, like, nang uh ngeina maw, na uh culture a bang dan ahi a ka cih leh aman, okay, tua dan ngaihsun ngei lo, tua dan ko bang a leh, tua dan thei keng, tua dan hong gen in a, ciang aman nang e na sih ciang a si bang hi lai cin, bang a leh na kha ahi zong a nang bang piang ding ahi a ci a hong dong in a, tua tungtawn a ken ka testimony va share thei suak ve maw. In a gupkhiatna ka ngahna, Pasian in ka mang tungtawn a hong kilahna, tua dante ka gen ciang a aman bang lamdang sa lua in a, ken rush nuam lo e maw. In a Pasian in pen nang hi tak a kei tawh na kiho theih pen Pasian hong it mahmah hi. Tua hi ciang a, bang a leh nidang ciang maw, hi dan a Pasian thu khong na thei nop a leh, hih card ci in a, amau i church card nei ka hih ciang a, hi tak a pai o, tua leh amau hong huh thei in ci in a, ciang thu kong ngetsak dia ka cih leh amau ut bilbel in a, tua tawh thu ngen in a, tua tawh man thei suak ve maw. Tua hun sung bang hi leh, kong sia zong share khin ing in a, hih Jesu in pen tui kantan a mate, like, huihpite kantan a tua dawiveipa, like, tua pa bek a ding a a paina pen hong phawksak mahmah e maw. Kei bang hi leh hi tak a bang hang hi ci a kiding ding in a, a nai khat nai nih kiding in a, kuamah la kihopih thei lo, ahih kei leh kuamah bang hi a, hi a om ka hi uh hiam ci a ka ngaihsut ciang a Pasian in pen tua nu a ding ahi zong a, tua mi khat bek nangawn a ding pen manpha hi ci a hong phawksak ngiat in, tua in zong kei tha tampi tak hong pia maw. In a, tua ka trip khempeuh pen a vek a bel uncomfortable na tam ci tak a tam maw, cause kei bang hi leh innkuan a lian pan kikhangkhia hi to lai in a, bang a leh ei kia kiom ngei lo lo ci dan e maw. In a mission khong ka pai leh zong team tawh hi den in a, tu na pen, like, individual lian a ka siapa un hong thuaksak nop teng a thuak ngiat suak ve maw. Culture shock ci dan, isolation ci dan, ei kia pen, like, kiom ci bai ca khatvei ciang zong ki-lonely pian maw. A hang hih hun sungah Pasian in amah tawh kiho zia dingte hong hilh ngiat ahih manin Pasian tungah zong lungdam ko ngiat ing. Tua khit ciang July kha ciang Okinawa a ci island ah va pai in a, tua tak a hi leh bel World Mission Church kici maw, biakinn le sanginn kizom hi in a, tua tak a kal khat sung camp, amau i camp va huh thei, ei camp mah lian suak ve maw. In a ei camp om mah lian a kei zong amau kiangah camp va pai thei in a, tua hun sungah zong Pasian in hong lah tampi tak mate, hong ompihna tampi tak om in a, ko a sang uh bel mi 10, a camp bel mi 30 khawng bek hong pai in a, kei pen camp counselor khat maw, kei nuai ah mi nih om in a, ka lawmnu'n pen mi khat Lauren a ci, tua nu pen kei hong pia ngiat e maw, aman pen, like, Zom, nang hih nu pen hoih takin na hopih kul hi ci. Cause a hangin amah pen suicidal thought nei e maw, amah le amah kithat nuam ci dan hi in a, tua camp a pai ma zong aman lai khawng khak in a, oh, kei camp ah hong pai bang a leh hong pai man nawn kei ning, cause kei tun lei ah om ta in a, bang a leh kei hih lei pan diang khia ding ci dan khawng a e. Ahih kei leh kei bang a leh ka nuntakna pen man nei nawn kei ci in a, ca amah le amah zong temta tawh ki-at e maw, tua amah puan cian khawng nei nei nai ci dan hi in a, tua dan teng khawng tua tawh amah struggle cip suak ve maw. In a, tua ciang a kei zong, oh, hih pen, hih nu pen ken koi ciang minister thei ding ci-in ah kei zong Pasian kiangah thu ngen. Tua ka camp hun sung mah vua zong zingsang khat na mang ngei amah. So ka vek vua ko staff teng pen a situation thei khin ta ko ciang vua, like, ko ka staff pasal teng uh bang hileh, mawtaw tawh va haw kei in ah a kim teng va zong ci dan. Ciang ko bang hileh tuipi gei khawngah va zong ci dan. Like, cabin teng khawng check ci dan in ah. Tua dan ah patau, hong patautau sak suak ve maw, ka lawmte bang hileh, bang a leh ahi lo, bang a leh a sia pen a piang dingin i kiging ding hiam ci dan khawngah, amau zong tua dan khawngah na lau kei in ah. Hih nu tawh ka kihopih ciang one-on-one ka neih ma kei bang hileh, bang a leh kei zong aw, Topa, kei zong hih dan experience khin kai ciangah, bang a pressure tampi tak om e maw, in ah, ken hih dan a mi, hih dan a amau le amau kithat ding ci pen, ken experience kik nuam keng ci-in ah, ken zong Pasian kiangah zong thu ngen, in ah, ken zong hih nu tawh bang koi ci-a kiho thei ding ka hiam ci-a thu ka nget ciangah Pasian in zong hong lah tampi tak om in ah, ciang amah tawh one-on-one ah ka kimuh ciangah pen ken nang pen Pasian in hong it mahmah hi, Pasian tanu hi teh, bang a leh nothing else but Pasian hi a daughter mah leh Pasian hi a ta hi teh ci-a ka gen ciangah amah zong a innkuan sungah tanu hihna ahi hangah a nu le a pate kikhen cian khawng hi in ah tanu hihna pen aman khansa ngei lo lo dan hi. Tua tawh kizui a aman zong, bang a leh amah zong hong kap in ah tua dan a kiho thei in ah. Ahi hang hih nu tawh ka kiho ciang bang hileh mi khempeuh in aw hih nu a lungsim tua dan a paikhial khin ta ci mindset nei khin ta uh ciang vua a kiho ciangah, oh, like, are you okay? Ci dan vive, dai dan a bang a leh na sempi a, tua dan na nuntakna haksa ia cian a, tua dan vive ciang ken zong, Pasian in zong hong theihsak thu pen hileh, tua dan a ama haksatnate point ken la, ka tanu ka hihna tawh view in ciang just be yourself ci-in ah Pasian in hong gen e maw, tua ciang ken zong, oh, ai mah ve ci-in ah, kei zong bang a leh tua dan a serious lak lo in ah, like, kei ka hihna dan a om ziau e, like, lungdam den, like, aw ngaih i ci dan a maw, nui den ci dan a, kei zong ka kimu ciang bang hileh, oh, like, bang a leh hih camp bang nuamsa na hia ci dan a, amah i tua dan a ngaihsutnate focus lo in ah, mihing khat ahihna leh Pasian tanu ahih khatna tawh ka hopih ciangah, aman bang hileh kei tungtawn a joy tampi tak na ngah dan hi in ah maw. In ah camp man ciang bang hileh amah, nidang bang hileh, ki-apna khawng a kisap ciang a nungah om den e, amah tua dan a hih pen ki-ap ding hi lo, kei pen bang a leh Pasian in hong it lo ahi kei zong a, Pasian in hong ompih den ci-in ah, ahi hang haksatna ka tuat ciang bang hang amah om lo hi a cian khawng ah, a khansa hi ciang a om ngei lo in, ahi hang camp tawpna bang hileh amah bang hong kap in ah, tua dan thu khawng ngen ci-in ah, ahi ciang a, bang a leh ka lawmte bang hileh, nang tungtawn a bang a leh joy tampi tak a ngah lam kithei ci e maw. In ah ken zong tua dan a, aw, hih dan a serious a hopih zo lo in ah, ka kimu ciang bang e, amah guitar tum ut ahi ciang, okay, la sa ni ei ci-in ah, guitar aman tum in ah, Manglate khawng sakpih ci dan hi ziau e maw. In ah, tua dan camp tungtawn a zong Pasian in a hoihna tampi tak hong musak in ah, ya, tua Okinawa World Mission a ci a maw, Aizen ah na sem in ah, naungek teng tawh Lai Siangtho hilh, tua ciang, tangthute, a siamahte bel plan nei khin in ah, tuate amau hong pia in ah, nisim a tua dan a hilh den in ah, tua dan a paikhia ministry sem a Pasian thu gen ing ka cih sang a, ama mun ah mate, hih khuamial mun ah khuavak i hihna pen, Pasian in a tamzaw kilangsak zaw ahih manin tua tungah zong Pasian tungah zong lungdam ngiat ing. In ah, ei Zomi biakinn ah zong va kikhawm kha thei maw, Japan ka om lai Tokyo kim ah. In ah amau bel mi 13 khawng pha in ah maw. In ah ahi hang bel nuam peuhmah in ah bang a leh la khawng sa khawm ci dan. In tua tak ah zong hun va zang thei kha in ah Pasian in hong ompih ngiat. In ah tua hih ka kha nih sung ka omna khempeuh ah, ka lakkhiat ding, ahih kei leh ka phawk thu, ahih kei leh Pasian in hong theihsak thu pen ahih leh bel bang a leh, Mangpau bang hi leh, why did I ever doubt God? Mate, bang hang Pasian pen muanglah den ka hi hiam, nisim naisim ka kampau ding, ka kalsuan zia ding, kei bang hi leh mi community, like, kisam kai ciang a tua hun nangawn ah zong Pasian in ka kisap lam thei ei ciang a, a mun nih a bang hi leh hong it tam ci tak a tam e maw, ka kimuh khempeuh in hong it ci dan hi in ah, Pasian in hih zahta lawm ahi zong a community ahi zong connection hong pia in ah, bang hang Pasian pen muanglah den ka hiam cih pen Pasian in a thak a hong phawksak. In ah, even kong ciah ciang ka vanleng, ka pai lam zong, ka ciah lam zong, ka vek a ka vanleng teng bang buai den, both ka pai lam le ka ciah lam pen ni nih travel day, kong ciah lam bang ni thum bang hi in ah, ka vanleng delay ci dan a tuamtuam om in ah, ahi hang, tua Osaka cih vanleng ka transit na pan bang hi leh, kei tu in ah, tua tak ah zong nai 9 sung khawng maw le bang hi in ah ka ngak. Tua hun laitak bang hi leh, bang a leh rainbow om e maw, inn pua, and then ken zong tua ka muh ciang bang, oh, Pasian in pen, ama kamciamte pen mate, Noah hun lai-a kamciamte tu dong ciang tak a omsak lai lam pen hong phawksak in ah, tua hi ciang hih ama kamciamte, kei tunga hong kamciamte zong a, hih ka trip sunga zong a hong pai lai ding mate, ka vai neih khempeuhte pen Pasian in pen hong ompih ngiat ding cih pen kei a dinga personal a ken la ngiat maw, hong remind na hi ci dan. In ah tua bek tham lo in ah, a tamzaw zong i thei in kong tun uh ciang zong airport pan ka ciah uh ciang motor accident hi to lailai ci dan in ah, a hang tua hun sung, tua sung haksatnate nangawn ah zong Pasian in ka innkuan vua hong kem ngiat mate, haksatna, buainate om lo hi lo, ahi hanga Pasian in tua hun, tua sungte nangawn ah zong ko a dinga a hoih pen hong gelsak ahi lam tua, hih teng khawng in ci Pasian tungah le mimal khat kim thu hong ngetpih den, pawlpi mi khempeuh tungah lungdam ko ngiat ing ei maw. Lungdam mahmah i lamsan Topa in thupha hong piaksak ta hen aw. Tulaitakin ah mission sungah om lai pen Cingcing le Hawmnu nungak nih om lai in ah, amaute gel a ding in ah nasatakin ah thungetsak lai ni cih tua kilimai kik hang ei. Tua lo khawng om khinkhian khawng om lai a le, a na pai simkhian khawng mission ah khat veivei khai tawng na paisan simkhian pian in ah, tun hi amah om ven ah. In ah mai kum ciang zong ah khangno min tawh zong mission pai ding kizom to lai ding, a yang a mun ding pen kigel zo nai lo. Koi mun taka pai lian ding cihte bel thu kingen ngen lai phut hi cih tua. A mun dang om mahmah ka le nelpa mah pai kul inteh cih khawng hi lel in cin maw. In, ko Nepal ka pai uh la nuamsa pian ka uh cianga tua hi mah in cin. A mun dang om mahmah ka le tawmna Nepal mah pai kul phial in cin. Ci hin ci, mission vai tawh kisai. Tunia mission tawh kisai a teci panna hong pia lamsan tung ahi zongin ah, hong tonpih ahi zongin ah, Kha Siangtho hong makaih. Lungdam kohna in khut beng ni in ah Topa pahtawi khawm siahsiah ni. Halleluiah. Lungdam hang ei. A dang teci pang nuam khawng i om khai a lawmte. Tuni teci pang loh theih loh, teci pang ding hi a ta hong pai hing ci-a kiging sim khinkhian khawng na om uh leh hong ding ve vua. Hih teng pan hong ngak mai ding hi ta. Khatvei pawlkhat in ah ka kigin mahmah in ah hong kihong lo ci sese cianga tua bang khawng om loh kha ding ka cihna hi. Ok, om lo maw? Om kei leh la hunte banah paito ni in ah, tu-in ah neihsa tawh biakpiakna hi ding hi. Khut beng ziahziah ni le. Sumpi kaikhawm ding ahi zongin ah, sumpi ap ding siamang puai zongin ah, tua khit tak ciangin ah, zaksak ding tuamtuamte khempeuh hamkhawm ni le. Thunget man ciangin ah kids worship te zong na paisuak pah ding maw? Tua kithei kholsak hang ei. Piakkhiat dingte Topa tungah apna thungetna nei ni. A vanglian kote kong biak uh Topa Pasian, nangman thupha hong pia in, nisimin hong kemin Topa, kal khat sung tawntung sepna bawlna zonna vaihnate ah vaksuk vaktona hawhna ciahna nong kem a, tuni-in cidamtakin Topa na biakbuk sungah hih bangin Topa hun nuam nong ngahsak manin min kong pahtawi uh hi. Teci panna zong Topa Pasian, lungdam kohna tuamtuamte hong zasakin nangma hoihna vive Topa Pasian ka muhkhak manin min kong pahtawi uh hi. Tuni-in Topa Pasian, sepna bawlna zonna vaihna pan Topa nong piak thupha, hih laitakah Topa Pasian, sawma khat ahi zongin Topa Pasian, a dang citpiak sumpite ahi zongin, mission a ding, building a ding le Topa Pasian, upna kamciam tuamtuamte, anpalte, anphamte khempeuh Topa Pasian, piakkhiatna hangin Topa Pasian, nangma lungdamna hong suaksak inla, hih piakkhiatnate Topa a namtui a siangtho Topa hong sansak ngiat ta in. Na tate sepna bawlna zonna vaihna thupha om henla, amaute hihna khempeuh ah Topa Pasian, daupai lawhcinna le a ngah ngah nai lo, a san nai lo thuphate tampi tak mu in ah, mailamah Topa a tamzaw le Topa a kihel zo nai lote nangawn zong hong kihel zawh ding thupha hong piaksak ta in. Hih sum le pai van le nate nangma minthan ding le a kizatna munah Topa na gam a kek zo Topa Pasian, sum le paite nong suahsak ding lunggulhin Jesu na min siangtho na khut sungah pia in, kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Kids worship te khutbetna tawh khahkhia ni ei guai. Thuzaksak ding khutbetna tawh muak lai ni ei. Nupi lam panin a thusa sak ding ahih leh, kum khat a khat vei ta i nei maw taw. Nupi kilawmtatna pen hong tung ding Tuesday ni ciang hi ta ahih manin ah tua hong remind kik hi nuam ing ei maw. Tua tengah nupi khempeuh kihilh kim sawm ni, pai nang om lo, pai nang kician lo a om khak leh nupi makaite tungah hong theisak unla, a hun lapin ah hong dawn ding hi ung ci maw. Tua khit ciangin ah nek le dawn ahi zong, a tui a ha a vekpi a kim a kingel khin ta maw. A ne dingin ah zong hong pai un. Tua khit ciangin ah, nau kem ding om lo a, nau tawh buai om leh zong ciamnuihna, kimawlna zong om ahih manin ah, naupangte zong kipai thei maw. In ah tua sungah hi leh, Sunday school te makaihna mah tawh, kimawlna teng khempeuh kinei ding ahih manin ah, Sunday school sia siamahte tungah zong lungdamna hi teng panin ah pulak khawl hang. Tua sungah, nupite, thapiakna ahi zongin ah innkuan sungah bangci dan a, tate pattah ding ahi zong, pasalte bang dan a hopih ding ahi zongin ah, tua tengah, hanthotna short speech, hong neihsak dingin ah, i siapa muanna lianpi tawh hi teng panin ah kiseh hi ci zong siapa tungah zong, hi teng panin ah pulak khawl hang ei maw. In ah i vekpi in ah, hong tung ding ni nih ni teh kimu kim ni. A nai pen nai 9 le lang hi in ah, a hun zuih dan in ah man ding hi hang maw. Kimawlna a tawm leh man baih ding, a tam leh la ut tantan cih dan hi ei leh, lungdam ei leh. Halleluiah. Kal khat sung tawntung damna hong pia Topa min phat masa ing ei. In tuni, Sia Kham Pekte group mate, tua zong, hun pha i ngah manin ah lungdam ci i pawlpi min tawh a tawm cilik pulak nuam ing ei. In hua tungpu pen LED hong fix-sak, media, Faris Media maw, tua hi ei, khutbetna pia ziahziah dih ni ei. Mary gei a pen i gei a maw, in i leitung lai-a suaksak thei vat lo i cianga, aman ah emergency a, hong huh hi cih tua lungdamna. Tuni kikhop theih nuam mahmah ngei maw, lungdam ei. Pawlpi min tawh pulak ding nih le thungom in ah tua hong pulak ning in. Evan Khai Tawng tawh sang hon kik masung, tu kal le hong pai ding kal le kal kik sung Pasian thugenna, gupkhiatna thu ahi zong, mission thu ahi zong, Christian life ahi zong maw, hong pai zahzah tawh nei ding cih tua ama lunggulhna mate, tua, schedule hong pulak nuam ing ei. In ah khatna phot ah hong pai ding kal pen Monday, Tuesday zingvai nei cianga, Tuesday, tung pai ding kal ah ni thum ni pan kipan ding. Ni khat a nai 3 sung tai ding maw. In ah nai 1 pan nai 4 hi ding. Mai kal nai 1 pan nai 4 biakinn mun thak ah Evan Khai Tawng tawh Pasian thusinna om ding. Tua pen, a kum kiciangtan lo maw, nunga vision camp dan hi lo. A ut teng pai thei, a pai teng dungzui a, aman ah hong makaih ding. Tua hi in ah, a zenzen in ah nih le thum, li le nga khawng pha kha leh, ama i lunggulhna ah hong gensak in ci in ah, volunteer hih lingleng sung maw, i tate kha kawm ka huh thei bang huh ning ei ci a, a kipiakhia nuam i om ah leh volunteer te zing ciang biakinn mun thak ah nai 2 a kimu ding cih tua man lunggulh. Tua in bang sem ding cih kithei nai lo. Ahih ciah diakin a tua mission paisak naute zong maw, na na kikaikhawm thei leu cin cih tua hong hanthawn nuam ing ei. In ama i direction bangbang hi ding, kimawl hun khawng zong i bawl hiam ahih kei a leh hong a lem bangbang a man makaih nuam. Volunteer pen nai 2 a biakinn mun thak ah Monday nitak nai 2 maw, tua hi ding. Tua volunteer te tungtawn a a sep dan dia man hong gel ding. Tua khit tak ciang a ni nih ni pen den a nupi min tawh fellowship om ding. Ni thum ni a pat Pasian thugenna, Pasian thu kikuppihna, ahih kei a leh i tel loh i naute khawng in mate, tua a kihilhsa teng khempeuh a tel mel lo a om khawng, nu le pate in i tate tel lohna khawng i theih leh paipih thei. Evan Khai Tawng in ah hilhcianna hong neihsak ding cih teng khempeuh tua, i pawlpi min tawh hong pulak ing. Mai kal pen ni thum ni pan ni nga ni ciang hi ding. A kik pen ni khat pan ni thum hi ding hi vet se. A hang in ah ni li pan sang kikah tai ciang a maw. Tua hi in ah sang hon malian a i tate kha thu deihtak a tuen ding, battery vai leh a full sa sang kahsak ding cih ama lunggulhna ngiat hi ei, khutbetna pia ziahziah ni ei. Tua kong gen teng a kitel lo amah le amah dong ding hi ziau ei maw. Kei zong dong thei, Evan Khai Tawng zong dong thei cih tua hong pulak nuam ing ei. Tua khit tak ciangin ah Sia Pum Khua Thang i phatna luang khawmpu pen Tuesday ni hong tung ta ding. Hi in ah, Tulsa ah tu kha bup le mai kha bangtan hiam om ding hi in, ei tawh hun zang masa ding. Tua in nungai pulak sa dan a, mai Sani ni pen hih teng hai vek a pai ding. Tuni a pai zah a tawm pen pai ding. Amen. Khut beng ziazia ding hi, tuni a pai zah a tawm pen pai ding. Amah i pahtawi nai lo, ei ngiat in ah phatna luang khawm tungtawn a thupha la ding cih lampang a thasan ngiat ding hi hang maw. Ana muh le siate in ah mi tawm in ah tha ngah kei vo cih hi vet lo. Nang le kei a ding ngiat a la ding. Bek tham lo a den a puan kizuakte pen 10 ta i vek a silh ding hi lai. Tua Sani ni ciang. Nipi nite bel tua dan pongman Nipi ni Sunday dress maw. A hang in ah, a phatna luang khawm ding e. A puan zong lei ding, silh ding. A puan lei lo a kipai thei lo, kici nuam pian ta maw. In ah tua khit tak ciang a lei gegu a silh lo zom thei lo ding. Saturday pen 7 le lang. Eonte zong 7 le lang lap hamtang ding. Cih khat bang khat mate, tua i lunggulhna tua hang a nai 6 pen nai 7 le lang a kikhin to maw. Tua in khangnote in zong theihpih ngiat. Amau zong nai 7 le lang a kikhoppih ngiat ding uh maw. In ah, i vek khempeuh a la sa ziahziah ding. Ko bang, group song khawng a ka kihel zo diam cih a kingaihsun hi maw. Sia Khai kiangah nget sawm pian ing. La uk teng in ah tua Sia Pai late, i lungsim khawng sukhate, Sia Khai na lam naih vo. A worship dan bek a pai lo ding e. Amah pen a worship hi lo, la pu ei cia maw. Tua a group group a la sak dingte zong om ding. Khangnote na zong, a tam man het lo a hoih mahmah decoration bawl sak ding cih kiza maw. In kinuam hi, a tam man lo a hoih mahmah maw. In a tomin ah Sani ni vai lian a nei ciang a vai dang tawh helh vet lo ding, biakinn pai tangtang ding cih tua kilunggulh hi ei. In, mi i tawm a i tamzaw a Pasian phatna hi. Ahi hangin ah ei teng mah hahkat ni cih tua i Topa min tawh pulak nuam ing. Tua khit tak ciang ah, Sunday pen pongman hi ding, phatna luang khawmpu Sia Pum Khua Thang in ah aman hunpi zang ding maw. Tua in tua takah, deihtakin ah thungetna tawh zong phawk ni cih tua zong gen nuam ing ei. Tua le Sia Go Van in ah ZCTS panin ah laikhak hong pia in ah, pawlpi tungah hun tom thusinna pen August ni 4 ni, tua Tuesday nitak a kipan ding maw. Tua khit ciang ah degree program te pen August 17 ni a kipan ding. Tua pen hong tangko sak un ci-in ah pawlpi tungah hong gen ngiat mate. Tua ahih manin ah hong tangko ing. In ah a tisa i theih nop leh Sia Pau Khai i Facebook hi ta leh, Sia Go Van Facebook hi ta leh, email, ZCTS email, ZCTS Facebook page cihte pen Facebook hong leng om zihziah hi maw. Tuate ah kikan thei. Tua khit tak ciang ah phone set in ah zong kidong thei. I kah ding kideih hi maw, sang nei a, sang naupang om lo cih sa in ah, sang naupang mah zong om leh cih tua i makaite'n lunggulh ahih manin ah, tua tegel a kigensate lakah pha lo mate, tua tegel ken tuni i Topa min tawh pulak hi ning ei, Topa'n thupha hong piaksak hen aw leh. Thuzaksaknate kician hi. Phatna luang khawmpu tawh pen ni thum ni zong hi maw, nupi hunah. Nupite zong hun pia lai inah, ni thum ni a kipan hun thum tak ei kiang hong zang ding suakta ve maw. In lungdam hang ei. Amah a zin tun nadinga nasiataka ko deih lua ung ci-a hong welcome ngiat Pa Suan Bawite innkuan zong khutbetna pia ding, amah hong zin hong dosak ngiat ding hi maw. Nakpi takin lungdam hang ei. Cih hi in cin, ni nih ni-ah amah pen hih takah Tulsa ah nai 9 le cih pawl, nai 9 le minit 50 pawl ah hong tung ding hi inah, tua takah zong vai va dawn ngeingai ni cih tua zong kizasak tawm hang ei. Lungdam. In pawlpite i vaihawm siamna tawh zan ni inah ko hiah volunteer teng, volunteer retreat ci inah, hih mun panin ah nai 3 paina ah va giak thei, zan khat va giak thei ung inah nuamsa mahmah hi ung cih tua pawlpite tungah lungdam hong ko ung. Note nong support na uh le sum le pai nong piakna hang unah pawlpite tungah nakpi takin lungdam ung. Volunteer khangnote zong lungdam thei mahmah hi, zan hak phial uh hi cih zong tua zong lungdam ing ei. In, tate pen thumang thei mahmah uh hi, sawlmang thei mahmah uh hi. Tuni ciangciang Topa inah a thumang a sawlmang a lawp khangnote hong pia ahih maninah khatvei volunteer-te khempeuh khutbetna le pahtawina hong piaksak dih vo. Halleluiah. Mailamah hong thahat semsem ding uh hi. Amen. Hong lawp semsem ding uh hi. Tua ci, tua i lametna hi ei. Tuni inah Pasian kammal a pai, tuni inah Pasian kammal hong gen ding siapa, Sia Kham hi inah, amah pen Norway pek pan hong pai hi teutau inah, khatvei message hong khak inah, behpipa hong ci lian, eu kua i tam aw ka ci, siapa na lian a cianga. Tuni a ka behpipa hun zat ni-ah kei bah tektek in hih munah chairman ka sep kha zong hampha kisa ing. Angtang kisa ing. A Topan thupha hong piaksak ta hen. Nitak ciang ka behpipa na hun zong zang ziahziah dinga. Nitak ciang inah a tawpna ah lead pastor Sia Thang Boi inah thupha piakna lungdam kohna hong nei ding cih tua teng a kizasak khol leng hang e le. I vekpi in dingto khawm inah Pasian kammal i muakna inah Halleluiah a ngeih mahmah inah nga vei awng ziahziah inah siapa muak ni. Kiging ta ia le, khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Khutbetna tawh siapa muak ziahziah ni le. Awng ziahziah ni, awng ziahziah ni. Lungdam ei guai, na tu kik vo le. Nopci zeizai pek mang ei guai, pawlpi. ZBCM Tulsa i cih pen pawlpi maimai het lo, pawlpi lian mahmah le nopci mahmah khat a i zak ka theih hi inah, ka theih pawlkhat na om zah khop un ah ka theih het loh zong pawlkhat om, a tamzaw thamtham phial maw. Inah chairman pa inah ka behpa ong ci inah, a kote gel bel a taktak ah beh bek hi lo in sanggam pu unau dan hi ung inah, ka kankan leh amah ahih lam thei in kei zong tua pana behpa ci suk ngiau hi ung. Pu unau hi mawk kei ve vo. A no kiangah hong tuan ziahziah khat a, Pasian nasem hunbit khat a na zat khak uh zong angtang le lungdampih ing. Pasian nasepna ah pawlpi limci a diakin ah hih na pawlpi uh pen ka zakzak banah den deuh mahmah in it takteh mission a vei mahmah pawlpi na hihna uh, missionary a kuankhia, gammial nasepna, ahih kei leh gamthak nasepna ah a vei mahmah le kuankhia vetvet a kisawl khangthak zong neih manin ah i pawlpi pen mailam limci khuavak in ah lametna om mahmah hi. Tua ahih manin ah piangthak Jesu Gumpa Honpa i sanna pen bang hanga i Pa Pasian hehpihna, upna tawh gupna hong pia a hiam? Mission sem dinga, mission nasem dinga hong piansak, hong pianthaksak, gupkhiatna hong pia ahih lam tuni-in i phawk ding thupi sa hi hang. I pianthak manin mission a sem ding hi loin, mission sem dinga hong kipiangthaksak hi cih i theih ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Dai lua uh ciai guai, halleluiah khawng pen a kham het lo, a zang ziahziah ding pawlpi khat ah kong tuat hi. Kei bang ka pawlpi pen EBC in ah ka background pen. EBC te pen halleluiah khawng a zang ngam het lo ding hong sak uh leh zenzen lai zang. Hih EBC pa khawng pen a zeng vet lo hi ei. Zomi bup pawlpi gaipawng sungah a lut ziahziah thei pa. Jesu Khrist in ah amah hehpihna hang tawh upna, gupna i ngah takteh a mawk om het lo ding, lungdamna thu leitung bup a tangko khia ding cih a phuangkhia ding khat ka hih zawh nungsang in ah a minphatna khawng a dawi khekhu thei lo pawl a kituat hi ngei. Ka gen kawmkawm in ah warning hong piapia bang om thei lai ding hi. Online khawngah hem na kithei ta phot a cici bang om ding. A citen na ci ta un. Khai le guai. Kei pen den in ah, hiah ka behpan ci ni ei. Norway pan hi ci-in ah, Norway pen i theih mah bangin ah Norway ka om zawh kum 16 bang pha ta ka hi ve. Norway pen ni tum lohna mun hi zen ahi ve. Ni khawng zong suak lo ek lel. Ni zong tum lo bek lel hi kawk a, vandawn a om velval in ah khatvei te lam a tawm khat sawi phei in hi a om lel tak. Tum nuam mahmah lo. Tua gam khawng pan a hong kipai hi lel ahi ve. Mai mah helh lo mate. Zan 12 zingsang nai 1 nai 2 khawng a tui bigei khawng a sasiah a tu velval in ahi hang a. Ni pen hi laitak a zan zingsang nai 1 khawng 12 khawng sat velval ahi ve. Nidang ka omna pen Norway gam nen leucin electric guitar dan khat a, electric guitar a koi lingleng a tawlam a bem kiukeu dan khat a om hi in ah. A key khawng khat ahi ve. G key khawng khat a kei om ka hi ve. Nen leucin a mi pong. Tua lai-ah north part of Norway kici in ah a lulam pek hin a teihset uai tawh kinai mahmah vom kha ka hi ve kum 2 sung. Ni tum nuam hiau lo, ni tum thei ngiat lo hi mai. Kha 4 sung bang ni tum vet lo a kiom ahi ve. Sun tangpi khawng kitai val, zan kim khawng sun hi lel a i cia kitai valval in ah. Nasem ding a kithawite bel lup loh phamawh ve. Va taitai mawk le hang nasepna kiding zo nawn lo ding a mate. Sakol ihmu kibang ni nasepna khawng ci leng langah i lususu ding hi ve. Kha 4 vilvel bang pen khua mial cip leuleu ahi ve. Tua munah a om hi ing in ah. Ka pianna khua ahih leh bel Zogam ah Tedim myone ah Tungzang hi. Tungzang cihte pen a kigengen cianga Tungzangte a om lo leh Phaizate nga pen Tungzangte gamlum zaw lai a kicite hi ve. Tua hi ciah didi dada sa pawl ka hi ve maw. Na kamtam nop uh leh na gamlum na ut uh leh Tungzang dimte le Suangoih dimte lakah pai le uh cin kigamlum hi a cih dan ahi ve. Amau Suangoih cianga maw. A gamlum e ken thei lo, ken o thei zaw ding na hi ve maw. Didi dada sa. Tua hi in ah Pasian hehpihna tawh tanu nih le tapa nih nei nga. Nung in ah kong paina uh pen a masa pen in ah Norway panin ah Washington DC lam, Maryland lam hong lut masa hi ung. Kha khat val thamtham a phak hi tei lai hong tung pan hi ung. Ei kiang pen Zomite khuapi ahih manin ah, a nung lam na khem, na khat peuhpeuh pen a tawpna lam khawng a hoih lo sak la, na hoih lo zen in a cil lo ding kisa. Hih lam pen hong nunun bawl hi ung. Ka tanu nih, ka tanu pen a u pen le a neu pen numei tegel hi a, a lai-ah pasal nih om hi. A u pen le ka tanu a neu pen tawh hong pai in ah, ka tanu pen pen a thei om khak leh pawlkhat in thei kha, numei khangthak pawl in maw. Rebecca Sian kici in ah, a beisa 2025 Global Zomi Lengthe Malaysia ah Europe representative in a kihel khat hi in ah, la uk in ah a siam hi lo hi. La uk in ah, Europe kusa a va pai hi in ah, a lasak cilna, pulpit khawng stage khawng a din cilna ahih manin, ciang gawp in te ka cih leh, Pa, Zomi hih zahzah om maw, Malaysia ah Zomi na gengente uh hih zah om zen maw ci-in, Europe ah Zomi om lo ahih cianga, Norway ah ko mi pen, Zomi pen 250 Zomi innkuan sayan om ahi ve. Na pawlpi zah zong pha lo thei tak ka hi ve vaw. Tua pen a lu pan a taw dong, nisuah nitum pan a khuapi khat ah inn khat peuh, single khat peuh om lingleng. Ko omna Stavanger City a kici pen Zomite tamna pen pen tua lai-ah na khuasa in ah, no kiang bang a thu i gen te bel gambup khawmpi a thu gen a bang ta ka hi ve. Wow. Halleluiah. Halleluiah. Tua ziahziah ding hi vaw. ZBCM Tulsa cih khawng pen. In ah, ka tanu bang pen deihtaka Malaysia pai tak cianga la khawng hong uk in, Zomi zahzah om hi zen maw pa ci-in ah, a tang ngam lo, ka tuat le nak tat ngam lo a kisa lam leklek in ah, lawmten pen, hei, performance a khatna piak ding pawl hi ei, la sak theih loh hangin a tuan leklek in nuih mai seuseu in ci. Kei bang va paipih kei leng ut dek lo ve. Nong paipih kei leh kei pai lo ding hi ziau ta. Pai ve ni a, tua bang liang ahih leh a cin va paipih kei pong kai ve maw. In ah tua kipan Zomi khawng hong thei in ah, khualzin khawng hong zui nuam leite tutung bang. Hei, tua hi kei peuhmah leh pen amau pen ka laisai hi a, tui sungah ngasa khiat bang a, suangtang khiat bang a om cip lel. Zomi a om maw om lo ci a thei mel lo. Inah tu tunginah kong zinna uh pen amau unau nih in hong zui thei inah Global Zomi Mission Partnership tua min tawh hong paikhia, hong kalsuankhia hi. Kong paina uh ah pawlpi Zomite a diakin a Zomite pawlpi tuamtuam ah hong sik unga, i mite in zong hih Global Zomi Mission Partnership, Zomite pen tangthupha a phuangzak ding hita. Khup Topa in Zogamah sangmang na hong semin, Jesu Khrist tangthupha, Khazih lungdamna thu hong puakkhiat zawh kum 100 val bek tham lo, kum 100 pawipi pen Tedim ah 2000 le bangzah ta i bawl pen 2010 kum ahi ve. Tunah 2026 hi inah tu kum 100 le kum 16 pha ta hi. Bang bai zong anah hih mimal in, innkuan in, pawlpi in, district in ahi zong inah organization, association level inah kisem ziahziah mah hi. Ahi zong Zomite tua kum 100 le kum 16 sung bangah 100 ah 100 Zogamah Zomite pen Christianity 100 ah 100 hi hang. Ahi zong inah khamangthang i vei zah ding le sangmang nasep i sep zah dingin i Pa Jesu inah hong sawlna, sawlna lian penpen i man zah, i man sang i man lohna tamzaw hi. Pawlpi peuh kiultungsakin, behvai phungvai peuh kiultungsakin, namvai peuh Zomi tawh Zomi lo tawh, Chin tawh Chin lo tawh kiultungsak inah i Zomite sungah tu laitakin i sep ding taktak zong kisem khol lo hi. Ci inah a beisa Covid ma inah i Zomi makaite ahi tu laitakah Pasian hong zatsak i mipil misiam hong rampih laite, Reverend Doctor Simon Pau Kha Nen te, Reverend Doctor Do Suan Mung te, Reverend Doctor Jem Pau Pu te, Reverend Doctor Dam Suan Mung te, Reverend Doctor Thang Cin Lian, MBC khawngah tu laitakah GS sempa. Australia ah Reverend Doctor Lam Cin Thang, Doctor Lam i cihcih, Sia Lam i cihcih, sanggam Sihzangte min sian lo leng. Tua tek pawl mah le hih laitakah ei sung zongah hon khat bang a kisam den hi. Online ah Zoom pan deihtakin ah kikupna kinei a, mission pen sem tek mah hi hang. Ahi zongin i sepzia le i veizia, den a i gen mah bangin, i chairman pa bangin ah no pawlpi pen mission vei mahmah le a nasem khin thamtham na hihna uh, Nepal khawngah, tua ciangin bang teng i ta, India khawngah mate, Japan khawngah i sanggamnu kua i ta min pen Lamsan. Lamsan le sanggam nih khawng om hi lai maw? Tua mana pawlpi khawng pana mission kuankhia cih mawk pen na pawlpi uh pen a nuntak loh phamawh, a hin loh phamawh, a khanto loh phamawh hi. Halleluiah. Halleluiah. Dena ka gen mah bangin ah thu um mi piangthak i hih limlim leh tangthupha gen dingah hong kipiangthaksak hi. Pawlpi a kici zong Pentecost in ah hong kiphut pawlpi pen i Pa in a deihna taktak pen ama hong sawlpi nasep ahi, paikhia unla leitung mun khempeuh ah lungdamna thu na hilh un. Mi khempeuh kiang na pai un. Nam khempeuh kiang na hilh un. A za nai lo mite kiang na zasak un. A thei lo mite theisak unla, piangthak lote piangthaksak a na hih khit uh tak ciangin tua mite pen Pa min tawh, Kha Siangtho min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh na tuiphum un. Tua pen kong thupiak a lian penpen hi, ci hi. Pawlpi pen tua tangthupha gen dinga, sangmang nasem dinga, gammial nasem taktak dinga i Pa in hong phuh ahi kul hi. Tua ahih manin sumvai tawh, paivai tawh, pilna siamna tawh, thudang vaidang tuamtuam tawh pawlpi kiphut thei lo hi. Tua mah bangin Pasian nasemte nangawn zong tuni in ah a thakin en lehang, Pasian in ah bang dia kei hong sam hiam? Pawlpi a lamsa thu-um mite i Khazih pumpi sungah a om thu-um mite a kem ding, tucing ding, tukem ding le a zun a puah dingah hong sa pom a, sangmang nasem dingah hong sa pom a, mimal kim khat tek pen Pasian Khazih ading palai. Paul ngiat in a Korintu Nihna a lian 5 neu 20 ah, eite pen Korintu pawlpi mite aw, palai hi hang Khazih adingin ci. Thu-um mi khempeuh Khazih palai hi, tangmi hi. Kamdang gen lailai leng Khazih teci ding hi hang. Tua ahih manin ah Pasian nasemte in tuni-in ah mangthang kha i vei kul ta hi. Kha mangthangte adingin ah thungen kitam nawn lo ta ahi ve. Khitui luang zen a kha a vei thungen kuamah om nawn lo hi. Zomite sungah kum 126 i phak hang, i Khristian hihna, i picinna, i khalam dinmun khawng pen niam lua mahmah lel hi. Hi lunglung lel hi hang taktak ah. I pawlpi kilamzia khawng pen a zumuai khia mahmah dinmun i om hun om hi. I kimakaihzia siate nangawn ngaihsun taktak lehang, kitawngtawng, sia peuh kidemdem, mun kituh lunglung. Pasian hong piak i talent te nangawn kithei lo mawk. Pasian i sapna ngah maw ngah lo cih zong kithei nawn lo. Sangkah Lai Siangtho sin peuhmah pen pawlpi a pastor ding dan pek peuh kisa mawkmawk. Ka zinzinna ko pen a zinzin nam kaih ciang uh a, pawlpi i paizia khawng hong kigen lo hang, i va kan kei lo hang, i kikhopzia, i lut phet a tua pawlpi omzia, phatna la khawng kisakzia, tua tung pan a kithei lel hi. Tua ahih manin Pasian nasem tampi tak pen Pasian i hong sawlpi nasep ngaihsun lo, awlmawh lo, thusim lo a, pawlpi sihpih ngam peuh, pawlpi a dinga a pangte ta peuh tam mahmah mawk ahi ve. Thungen nuam lo, kha mangthang a vei het lo tam lo mahmah Zomite sungah. Tua manin ah i pawlpite pen khanlam man aw het loin, i pa zong lungkim lo ahih manin ah i pawlpi pen kitam in ah kiamlam a manawh tampi tak om, a khasiat huai tampi om ahi ve. Jesu Khazih a lungphu taktak pen leitung paina, a Pa i sawlna manga hong paina pen, khua-ul sisan luang lianga hong pai-a, thu hong ngena hong sihna mawk pen, a Pa sawlna sawlpi nasep a leitungah hong pai hi ta zen ahi ve. Tua nasep pen tuni donga Khazih lungphu, the heartbeat of Christ. Mission is the heartbeat of Christ. Mission pen Khazih lungtang a phu, a sukha penpen ahi ve. Tua mah ahih man tuni pawlpi in tua a sem dinga Topa in hong deih ahi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah Lai Siangtho bup phial ah, Mate Lai Siangtho a lian, Mate Lai Siangtho a lian bangzah ciang om ei ta? Mate Lai Siangtho sungah a lian bangzah om ei ta, chapter bangzah om ei ta? 28, na sia lua, na sia khin lua. Mate 28 a neu sawm le bangzah ei ta? 19, 20na bangah a ci vele. Note leitung khempeuh vak un. Go ye therefore, teach the gospel, teaching them, and baptizing in the name of the Father and the Son and the Holy Ghost. Leitung khempeuh pai un, lungdamna thu hilh un, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min, tui phum un. Mi khempeuh thu-um mi suaksak un. Pawlpi mi khawng na behlap unla, thu-um mi teng pen na kaikhawm khawm unla, na kigugu unla, na kiteitei un ci lo ahi ve. Ei pen i pawlpi paizia khawng pen, Pa ma pawlpi omsa khawng pana kai ding, gu ding, kipiai ding. A thu-um mi omsa teng pen kiluhluh, kiluhluh, kiteitei. Ka telkhelh kei leh hong siangsawi tongin a cih dan. Malaysia khawng pan, India khawng pana Zomi refugee a hong pai, thungkuah a ok lingleng ci dem, a khai lengleng bang ei a, tua a om a kikhai lengleng pen. IOM. He, kei bang bel tua khai kha lo ka thei lo. A khai pawl ci nei. Tawi lengleng ai maw, khai lengleng ai maw, kha thina. Tua pen mang thei lo ci se hi ve. A tua a mat suah kei na leh man na vet om lo. Tua tawh pai tingting in airport khawng tun tak cianga pawlpi siate khawng na dawn litlit in ah, pawlpi siate in airport khawng pana pawlpi member te record suk ziau ci hi ve. Tua bel ei pawlpi ahi la ken thei lo. Ka cihnopna ah lungdamna thugenna a za nai lote kiangah unreached people and unreached area ahi ve. Tun dena na gennate uh ah a za nai lo, thei nai lo, leitungah Jesu cihlim na thei nai lo mite kiangah pai a va gen ding, va theisak ding. Million, million a mi tampi om ahi ve. En tuate sua gen sawm lo. Hih laitak a gen gen kei, cilman le a gen gen mawk. Sosoi, sosoi, sosoi. Ka sungte ahi ve tua. Ka sungte hong gen nai kei ve ko mawte. Ka zi pen Heileite ahi ei. Heilei na mu hia? Siapa bel thei kai ve. Heilei na mu le bel ka sungte hi paih lian tawh tih. Heileite ka sungte hi na. Tahan EBC ah kum 6 bang a sem kai ve. A min sian lo lengah Teizangte laka hi kei in a, Teizang pau pen ko mawhsang siam lo bilbil kai ve. Amah Lai Siangtho pen Teizang Lai Siangtho na kibawl lo phawphawt ahih cianga kei om ciangciang. A tua ahih cianga mun lai-ah ka mun laite sia khat hong nusia khin e. Sia Do, Sia Do. Sia Do tawh kici lua ka hih ciang mah pen na sia lua. Teizang Lai Siangtho bawl sawm i ngei siapa, ci mawk ka om la, a dam lai e. Han a bang bawl mawh ding na tua bang a thu khelkhel thei si cia cia ken. Thu khelkhel thei si cia ka cih leh tua teng gengen in ah, tua thu pen a pai toto dan hi in ah, nunglam sawn ka zak teh. A bawl sawm pen thu kizom lo. A bawl sawm pen Sia Do ka phawk mahmah na khat. A pai, a gen toto leh zawng len khat neu khat sung khawng a, a na et kak teh, a na limit mahmah cianga a kipat cih leh thu om hi, thu in Pasian hi, tua thu in Pasian hi, thu lo tawh kipiangsak bek om lo hi ci sawnsawn ahih ciang pai toto. A kipat cil in tua om hi, a kipat cil in thu om hi mate. Piang taktak away hi ve. Khawl kik hi ci maw Sia Thang Bawi. Pawlkhat in ci lai veve. Inn ka tun teh sava mah ci veve, tong a cih dan a mate. In tua dan a a man cin ah, tua leh hih Mate Lai Siangtho sunga i Topa Jesu le a nungzuite ka mangngilh het lo khat a man gen ahi ve. Tua pen Jesu le a nungzuite Olive mual ah van kah dingah i Pa Jesu pen pai ta nungzuite tawh. Tua tak ciangah i Pa Jesu in a nungzuite kiang kamvai khak ta. Note lungmang kei un, lau kei un, lunghimawh kei un, kei pen Pa kiang ciahta ding hi. Pasian um unla kei zong hong um un. Note hong ompih dingin a Kha Siangtho kong sawl ding hi, hong hehnem ding hi, ci, a cih khit ciangin a van kah hi ci. A kah khit tak ciangin ah bang ci hiam cih leh vantung mite in ah, vantung mi nih in puanpak silh in ah kilangsuk in ah Jesu pen mei tungah kahto in mang diaidiai, mang diaidiai in vantung mi nih puanpak silh kilang hi ci. Vantung mite gel in ah bang ci hiam cih leh Sia Do in ci se hi ve. No ngal leh mi zete aw ze lei le lawm uh tih. A tua a Teizang Lai Siangtho bawl leh pen tua lian a hih sawm ah i ci a man ci lian ahi ve. No ngal leh mi zete aw ze lei le lawm uh tih. Lau ve to vun. Lunghimawh ve to vun. A tua bangah ci ding hi ci se hi ve. Tua pen Sia Do phawk peuhmah ka hi ve. No ngal leh mi zete aw ze lei le lawm uh tih. Ze. A solfa bang pen kah teu teu tau sak e. Sanggam Mizote a dan e. Sanggam Mizote in bang a. A ropui em em a cih ciangah pen a em em pen amah amah hi na. Ngawng bang sawi liangah a ropui em em ci kei mate. Tua hi na, kei bang pen hong tom gen leng. Tahan ah kum 6 sung bang Pasian na sem in ah. Tua ciangah Zangkung khawngah EBC pawlpi ah zong semsuk a tuamtuam kum tampi tak Norway ka tun ni dong. Tuni tan donga Topa dia ka kipiakna ah hih Topa Jesu i hong vaikhak tangthupha kankana leitungah a lian pen Jesu i up leh, Jesu i it leh, a man ci ahi ve. Kei nong it uh leh ka thupiakte na zui ding uh hi. Tua leh Jesu thupiak tampite lakah thupiak bangzah om hi a? Thuhilhsia lian 12, 13 khawng ah bang ci ta? Mihing kipiansakna thubulpi pen in Pasian bang ci? Pasian zahtak ding le ama thupiakte zuih ding hi, man ding hi mawk ahi ve. Tua hi leh ama thupiak bang hi mawk ahi a? Na pianthak nai kei, ka pianthak nai kei leh na pianthak loh phamawh hi. John lian 3 neu 7 ah, "Ye must be born again." I pianthak loh phamawh mawk ahi ve. Na pianthak khit lailai leh Mate 28, 19, 20 na ah, "Pai unla lungdamna thu hilh un. Leitung khempeuh vak un." Ka gen mah bangah ei vak gen thadah, i pawlpi sung tengah kiving vialvial. Tucip mawk. Kuamah lah gospel pai nuam lo. Kuamah lah kha vei lo. Zangkua ka nuno khat pen Full Gospel a khut kawi tum a, a lamlam khat om a, sei de ciu sa tum lian. Tua nuai na bang ciam cih leh amah ka khuapihte ka nuno ahih cianga, hih pastor pawlkhat khawng thau kiah kuah, aman bel a dimpau cik luaih cianga tha la vei lo ci. Gil khawng tuai liahluah, tha la vei lo, thu zong ngen nuam lo, an ne ne ci. Thei ta vo tua. Tha vei lo Pasian na sem. Thu ngen le tha la vei lo ahih cianga a khitui zong luang bek lo. A khuaksa gilpi peuh hat zaw den kei. Ci se hi ve man. Tua manah tuni-in ah ka gen nop ah, i pawlpi in mission a vei pawlpi, mission emphasize pawlpi hi ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua manah ka Lai Siangtho sim, Mate 28, a neu 19, 20 na khat hi ding hi. Tua ciangin ah sawlpi nasep khat i a lawm i ci ding hiam, tua na i sep tak ciangin piangthak na hih leh Kha Siangtho na neih kul a, na sungah Efesa 4:30 na ah Kha Siangtho in hong ciamteh hi. Jesu Gumpa pan san lianteh nang Pasian nu, Pasian tanu tapa na hihna pen Kha Siangtho in hong tazeih khat, hong seal, seal with the Holy Spirit. Tua hi ciang nang pen Kha Siangtho in hong ciapteh, Kha Siangtho na neih leh, Rom a lian 8 na bang ci, Kha Siangtho neite pen bang ci ta? Kha Siangtho neite pen Khami ci ziau vo. Bang ci a dawi gega. Ken lamlam. Kha Siangtho nei pen Khami hi top mai ei ve. Tua Khami nu Khami pa pen leitungah nang kei Khami mawk hi ve, Jesu Gumpa Topa i santeh. Bek dom lo a nang le kei pen piangthak Khami bek hi lo lai. Pasian muhna leitung vantung a dingin ah mi thupi penpen, mi hampha penpen hi mawk hi ve. Dik lopi mah dik hong kitangsak ahi ve. Tua Kha Siangtho na neih leh tua Kha Siangtho vangliatna bek tawh Pasian na kisem thei ahi hi. Kha Siangtho nei lopi in gospel pai, Kha Siangtho nei lopi in piangthak lopi in pastor sem, evangelist hong pai. No. Kingah lo hi. Pasian nasem tampi tak Zomite sungah siang gen mahmah leng, siang soi mahmah leng, Pasian zong kihta lo, thu zong ngen nuam lo, zuau gen, zu ne simsim, zu sai khawng a tu simsim, upa pipi khawng lawm ngai simsim cih khawng, sia pipi khawng online khawng a mi peuh khemkhem, lawm khawng peuh ngai gawpgawp patsan. Tua bang khawng peuhmah tawh i Pa gam zai lo ding ahi. Kha Siangtho, na Kha Siangtho pen dah ding a, gualzo het lo ding, na sepna, ka sepna kilawhcing het lo ding ahi. Tua ahih manin ah Sawltak lian 1 neu 8na ah i Pa in ah, den ka gen ahi, nungzui tawh leitungah, a nungzui 12 tawh leitungah kum bangzah ta? Bangzah hong kithuah i ta, botu ta hi ei, Kawlpa vinah, knowledge, khangnote. Leitungah Jesu i pa le a nungzuite kum bangzah hong kithuah? Kum 3. Phekphek sa vo. Bang cia kian duldul. Kum 3 sung na sem ahi ve. I pa in a kum 3 sung a pa sawlna manga leitungah na hong sep pen kum 3 sung ahi ve. Kum 3 sung in a i pa in a na lamdang tampi bawl, misi thosak ei, misi na leng, miphak a lolte damsak ei. Wow. Cina damsak, pum langkhat site kuamah in a damsak nawn vet loh, siavuan doctor thuap bangah te a damsak theih nawn loh. Kum 12, kum 38, cinate dongah a damsak ziahziah pa hi ve. Tui tungah pai, hong pai lengleng pa hi ve. Tua bangah nasepna lianpi hong sep khit takteh mite in ah Jesu in Topa i cih nangawn hong um thei baih lo in ah hong mawhsak lai hi. Tom gen mahmah leh a tawpna ciangin ah i Pa Jesu pen Pa i hong sawlna, a Pa sawlna mang ahih manin a hun a cin ciangin ah singlamteh tawh hong si hi. Kivui in ah ni bangzah ciang thokik? Ni thum khit ciang hong thoto hi. Hong thawh khit tak ciangin leitungah i Jesu pen kum bangzah om mai ta? A thawh khit nungah ni bangzah? Ihmut sawm un a. A thawh khit zawh cianga ni 40 sung om lai ve, lawm, lawm veu cin. Na ten cheu lengsak ve uh a. Pilmel thei kisan na tal khawng kok keu kau keu. Kau khatte bang tal kok lua kisa hong leng kei. Na kisuang kei uh hi ei. Na pawlpi uh papa bang pen hong leng deldel bek ahi ve. Hi mahmah lo. Ka neu lai-a papite zua um. Zua umte pen te, tel el bang ei a. Ngo kik keke hong leng daldal ni sa khua koih leng. He zua um a bang kei ko a ti pawl maw. Hi pen amah a kok hi lo sam om lo bek hi. Ni 40 sung leitungah om lai ve. Nungzuite a thawhkik zawh ciangin a ni 40 sung hong kithuah a. Tua khit tak ciang tom gen leng, dena ka gen ahi, Olive mual hong zuan in ah hong kahto ta hi. Tua laitakah lunghimawh kei un, lau kei un, note hong ompih ding in ah Kha Siangtho ko sawl ding hi. Tua Kha Siangtho pen Jerusalem ah na ngak un. Nisim a na paidetna mah uh ah, i paidetna mun ah, i thungetna mun ah na ngak un. Tua Kha Siangtho loin koimah na kalsuan vet un. A cihnopna, tua Kha Siangtho hong tun loin note na vanglian het kei ding uh hi. Bangmah na sem thei kei ding uh hi. Na gen hang un, na sak hang un, kuamah in hong ngai lo ding hi. Tua ahih cianga i Pa in ah, Sawltak lian 1 neu 8 ah, ahi zongin Kha Siangtho hong tung ding a, tua ciangin ah vangliatna na ngah ding uh hi. Tua ciangin ah bang ci lai? Vangliatna na ngah tak uh ciangin Jerusalem pan na kipan un, Judea gam, Samaria gam, leimong dong, leimong dong ka teci na hi ding uh hi, a cih khit ciangin ni 10 ciangin ah tung takpi hi. Nungzuite pen ni khat pai, ni nih pai, ni thum pai, ni li pai, Jerusalem ah thu ngen ngen mai, lungkia lua mahmah uh ahi ve, a taktakah. Peter zu bang a makai khat hi mawk ahih cianga, Jesu tawh kilimthuah mahmah ahih cianga, ahi zulzul khat ahih cianga amah zong upna thu khawnga zong a lungkia vatvat Jesu om lai khawnga, a tawp sawmsawm ahi amah zong Jesu nungzuihna pan a khawl sawm zel ahi ve. Ka ngasa mathoh kiman zaw le kilawm ve aw, hih pen Jesu nung ka zuihzuih pen kician ve to ve hi bel. Ka ngasa ka ngen teng mah lehbawh kil a ciah a pai dekdek pai ve. Ngaihsun ve uh a, ni khat, ni nih, ni thum, ni li, ni nga, ni guk, a Kha Siangtho lah a kamciam na pai lo. A ni giat pai tuan lo, a ni kua pai tuan lo. I lawmpa dong ngek nusiat ngelngel ei pawl. Ei pawl bel hong ngek nusiat ngelngel hi nei bel. Khawk ngel ve maw, ei teng bek, ei teng bek hong hi amah hong nusiat mawk den bang lawh ding. Sawl manna thupi hi ve. Vangliatna a om theih nadingin ah, Pasian hong zat theih nadingin ah, hun mah la a thungetna loin Kha Siangtho na sem lo hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah nungzuite in ah, Peter makai a nungzuite in ah lungkia het lo a ni 10 tang ci bang paiteh, a ni 20 lian cianga Pentecost kici in ah Judah mite i pawipi ni lian a vung Kha Siangtho kibuasuk. I Pa pen cikmah kamciam pel lo ahih manin, nungzuite lungkia in, lamet bei in, thadah kei phialin om ta leh, Topa in a kamciam pel ngei lo a, a ompih ding Huhpa Kha Siangtho sawl in ah, ko khopte pau leh phezei sa suk. Aw, i ta cing ceu va nu, a nui lo om lo pah. Ko khualamte cih dan leh Kha Siangtho vangliatna, Kha Siangtho hong tung ding hi. Na ngak un a cipa, lungkia helh loin sawlmangte a pai uh tokte, ni 10 petpet tak cia phezei sa suk. Mate. Jerusalem ah tua thungetna khan khat, Jerusalem biakinn pen hih bangah ai peupau in tuan mawk leng, hih kiu lama thungetna khan sungah phezei pudung mate. Kha Siangtho kibuak suk mawk. A kibuak tak cianga Peter bang bel gen vet loh. A lungkiat zulzul bang loin, "Ei, taktak hi ei, taktak hi ei, na mawhna uh kisik vo, Kha Siangtho hong tung taktak ei. Na mawhna kisik unla Jesu min tawh kituiphum un," a cih lian tak cianga mi pen bel mi kawholh bang kei lingpah sepsep. Bang hang? Peter hang hi loin Kha Siangtho vangliatna hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah Kha Siangtho vangliatna loin kipiangthak thei lo hi. Kha Siangtho vangliatna loin, Kha Siangtho tha loin, na mission sepna, na pawlpi nasepna ah, na nasepna ah, mission na kuanna ah lawhcinna ding cin vom cia zong om thei lo hi. Tawl pia ning en a guai. La kha sam dih dei. Phot ta dih ah. Ka sudaw nu. Thank you. Kai le, khut beng a tawh mawk dih ne guai. I sudaw nu. Mary. Hih la pen a beisa 2000 kum a, 2000 kum a suak nai lo kua. Honpi mang khat om ta leuleu ve maw. Zel kawikawi sung. 2000 kum a ka phuah hi-in ah, mi hampha ci-in ah tua nuntakna zui-a i Christian life tungtawn a kiphuak Pasian hong piak taktak khat hi-in ah, a thei zong tampi om ding, tu tungin ah Global Mission album thak sungah ka tanute gel leh Lamka lamah Mang Nun Mawi, Lengthe Mang Nun Mawi. Tua ciangin ah Salomi, amau tengin ah Global Mission ci-in ah tua album hong khum thak uh, a la khempeuh kei phuah in ah tua pen a sawt lo bang thuat ding hi. In ah tu tungin ah video zong, MTV zong kizaih ung a, Atlanta kizaih in zo, Atlanta dawng nih khum lai, tuate kizaih lai, tua tak ciang Nashville ah kizaih thapai, gim cih taka gim ni so lakah. Hi mahmah lo, so ving cih bel so na vingveng. Tua ka man khit uh ciang lamang tai hi ung. In ah, a sawt lo in ah, USB tawh i zong in ah, tua tak ciangin ah, online YouTube te ah, tua EMTV a man ciangin a sawt lo in kikhahkhia lai ding hi. Tua zong tha pia ding hi hang. Ci hong phawksak nuam ing khai leh, Pasian phatna, mi hampha. Khut beng ziazia. Halleluiah. Hello, hello. Hello, hello. Okay. Khai le, mi hampha pen cih Pasian min phatna ngai phot dih ni. One more time. Whoa, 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 whoa. Come on. Khut beng dih, khut beng dih, guai. Thangahte khut beng ziahziah leu. Tha ziahziah ding a thei teng. Wow, come on. Topa aw, ka nuntakna it bang lopi nong it maw? Khatvei vei hong buksan thei zel ing. Bukna ding dang ka nei lo, nang kiang lo koi ka pai dia? Pa aw, na anglim hong khawlsak Nasepna peuh ah lungkimna, heina peuh ah maidaihna. Thupha ngah mi hampha pen ka hi ta. Singcil pal phial val bawmin, damtui thuk lim ngah nuamsa. Nang tawh sa bangtanna nun nuamsa. Cinhawm siamtuaite bawmin, nunnop lai kuang hong phawk bang. Itna damtui bang hong luang maw. Lai lungmuanna om thei lo, Topa nang tawh loin, na zalna le na limmu bang ngai-in. Sepna peuh ah lungkimna, heina peuh ah maidaihna. Thupha ngah mi hampha pen ka hi ta. Jesu Khrist hangin ah eite dik lopi dik a hong kiciamteh a, thuman lopi thuman a hong kiciamteh a, Pasian ta suakin amah hangin gam luah thei ding mi thalawm in ah leitung a vantung a dingin ah mi hampha penpente hi hang. Halleluiah. Wow, halleluiah. Lungsim dongkhamte honkhia, lungsim zangawpte a hi. Tawldamna zatui hoih pen ahi. Cimawh meigong tagahte, panpih nei lo mizawngte, lawm hoih pen le lawm dik pen ahi. Lai lungmuanna om thei lo, Topa nang tawh loin, na zalna le na limmu bang ngai-in. Sepna peuh ah lungkimna, heina peuh ah maidaihna. Thupha ngah mi hampha pen ka hi ta. Lai lungmuanna om thei lo, Topa nang tawh loin, na zalna le na limmu bang ngai-in. Sepna peuh ah lungkimna, heina peuh ah maidaihna. Thupha ngah mi hampha pen ka hi ta. Thupha ngah mi hampha pen ka hi ta. Wow, khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam hi, Topa minthanna tang ta hen. Okay, a kizom in a hong sa lai ding hi. Mary Mangnu. Topa nong zang semsem ta hen. Amen. Khai le. Elbong Min Global Mission. Okay. Ciau le. Ngai dih ve lawm, i Topa hong sapna. Mi tul tampi nisim hel lam zuan ve. Tuate honkhia ding nang le kei hong sawl. Jesu itna gen dingin puankhia ni. Missionary leitung teng thangsak ni. A thei nai lo mite theisak ni. Yam in kei hong sawl in Topa aw, ka sem zel ni gam khempeuh na nei mate. Lia le tang aw, gamthak khuavak puak ding. Pilna siamna nei le lam si lo in, itna masuan thungetna tawh sem le, Kha Siangtho in hong gualzawhpih ding hi. Bang khempeuh na neih mateng. Missionary. Leitung khempeuh ah Zomite in a tam theithei i khah zawh nadingin a thu ngen ding hi hang. Topa kei hong zangin hiau ming ci Isaiah na cih ni-in na cih hun hun in ah Kha Siangtho hong zang ding hi. Zat theih loh khat bek Pasian ading om lo hi hang. Khua dak dih ve, sim lei pianin dang ta. Kim le pam a siatna hi ve dim ta. Jesu hong pai kik ding hun nai lo ta. Hun bei ma-in Topa ading sem ni. Missionary leitung teng thangsak ni. A thei nai lo mite theisak ni. Yau min kei hong sawl in Topa aw, ka sem zel ding gam khempeuh na neih mateng. Global mission leitung teng thangsak ni. A thei nai lo mite theisak ni. Yau min kei hong sawl in Topa aw, ka sem zel ding gam khempeuh na neih mateng. Yau min kei hong sawl in Topa aw, vanlau Kha Siangtho in hong makaih zel lo. Vanlau Kha Siangtho in hong makaih zel lo. Halleluiah. Wow, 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 halleluiah. Topa minthang ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Leitung khempeuh lungdamna thu a hilh ding Topa in tuni nang le kei hong challenge hong sawl hi. Topa sapna tuni-in ah nang le ken i ngaihsut ding kisam hi. Tuni-in ah ken Mangpau thei lo hing. Leitung khempeuh ka pai theih nadingin kei teek ta hing. Ka hih theih om lo ci bek mah ken. Tuni-in ah na kiphal leh na innkuan sung khat teitei Topa in hong zang thei lua ahi. Topa aw, kei na ding pai nuam ing na cih leh nasiatakin ki-apna thang na neihna leh Topa in zat lah khat zong nei lo hi. Tuni a kipan na tate thupha na pia ta un. I nau i tate tu laitakin Mangpau, Manglai, Mangham thei in ah nasia mahmah ta hi. Mawk omsak kei ni. Mawk tutut nawn kei ni. Hunte nai hi. Hun om lai-in Topa na sem ni ci napi in bang hanga mission thu don lo? Bang hanga khamangthang vei lo? Nang tektek hong deih mite tua mi lu tungah nga ken. Khazih palai na hi ka hi. Khazih ading tetti hi. Note pen ka teci na hi uh na cih zawh nungsangin ah nang le kei tetti hi. Lungdamna thu na awlmawh kei leh na pianthakna kisit ding hi hang. Jesu Gumpa Topa i sanna pen tunin kisit ding hi hang. Jesu na it leh hong sawlna a thupiak pen na man kul a ka man kul hi. Tuni in ah na sum le na pai zong Topa in tua tawh hong sam hi. America gamah leitung buppi ah Zomite a tam penpenna pen America hi. Australia zong om hi hang, Europe zong om hi hang. Topa in ah tua lungdamna thu hangin ah i kha mit honsak bek tham loin ah i taksa mitte khantohnate hong pia, neihna hauhnate hong pia hi. Tua tawh kipumsak theih ding hi lo hi. Tuni in ah i neih lam khawng kicuah kei nading hi lo hi. Mawtaw tai in hong piakte khawng zutzut mawk a, mawtaw thak khat lei leng online khawng lawnlawn a Facebook khawngah kicuah ding hi lo hi. I ta melhoihte, i tanu tapa melhoihte, a mipil misiamte khawng kiphatsakpih het loin Topa aw, nong piaksa thuphate, pilna siamnate, neihsa lamsate na min na gam ading, nangma kumpi gam ading hong zang siamsa na cih Topa hong zang ding ahi. Halleluiah. Halleluiah. A tawpna penah Nang kudai a, na innsung pan mahmah na tawmin na paikhiat theih kei a, kei thei het kei veng aw na cih lai a, sum le pai nangawn tawh sem zo lo a, iksik a tua hi kei leh pia nuam lo a na om lailai leh, a tawpna penah na sep theih khat om lailai ei. Thungetna tawh Topa mai-ah thu na ngen in. Topa aw, mangthang khate hong pia ta in. Kha mangthang hong pia in Topa, kha hong pia in na cih nak leh Topa in kha mangthang hong pia ding ahi. Halleluiah. Tuni-in i pawlpi pen kha mangthang a zong dinga, a man dinga, phaksapna gamah unreached people, unreached area ah Pasian in a tua dinga hih pawlpi hong phuh ahi. Ka gensa mah bangin namvai, behvai, phungvai khawng tawh, khuavai, tuivai khawng tawh pawlpi a phut dinga hong kisam hi lo hi. Sanggam u le naute, ZBCM Tulsa i pawlpi din zawh kum bangziam khat pha ding hi. Topa kiangah kha bangzah puak khin hiam? Muh theih pawlpi, muh theih building tawh i buai hiam? Zomite pen tu laitakin i sep masa dingin ah the Great Commission, sawlpi nasep, Kawlpau in ah Mahasikhaichak, hih pen ki-awlmawh lo hi. Hih panin ah na mission sepna uh Kawlgam ah Kawlte kiang khawngah kisem hi. Innkuan in a sem tam mahmah kha ding hi uh teh. I sumte kikhak in ah, i sum i paite missionary-te ading khak takteh Kawlgam ah a kikal ah mission puaisa, puaisa, puaisa tampi tak thahlup zawh loh phian puaisa na om mawk hi. Na mission puaisa tawh khem cih tawh hong khem ah en la thei se lo. Ei le Pasian kizopna i khak leng man ta e mawk cihna effectiveness khat zong om lo hi. Tun mission sepzia pen a sukha mahmah, a lawhcing mahmah mission sepzia tua mahmah zong kisam ahi. Tua ahih manin ah global mission partnership in a omsa pawlpite, a kisemsate, a kisem lai dingte dongah kilen kawma networking khat a kisam ahi lel hi. Minam kipawlna hi lo hi, bang hi lo hi. Doctrine hi lo hi, pawlvai hi lo hi. The Great Commission sitset lian hi bek mah focus a kisem ding ahi. Tunin a thakin kalsuan un, a lawhcing mission sepna kisam hi. Piangthak khin a Kawlte lak khawngah Buddha bata gam khawng va paisuk in a khuaneu khawngah va tuan cilsuk in a Kawlpau thei lopi kum 5 kum 6 kum 10 tak Kawlpau bang thei kei mai. Ni biua kisam lai hi. Mission strategy kisam hi. Dena i naute na Japan khawng va pai in a Japan pau bang va siam ziau leh Japan te i ngeina teng bang thei dingin a pau bang tawh gen thei lai leng a kilawhcing lo ding. Kha Siangtho huhna ngen ziau leh a kilawhcing ding ahi ve. Tunin tua bang thei lo hi cia Kawlte lak khawng va kikhahsuk in paisuk mimmem in nang mi maw hi cia va ci leh lawmte hong thahlup dia hong tang zon ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin a cross cultural a cih khawng sin kul ahi ve. Denin a siapa in a mission field ding pen zongzong din i muh kei le Nepal a ci bek mawk. Leitung khempeuh pai ding kua zon kul pek mah a. Na muh zawh kei uh leh Global Zomi Mission Partnership tungah hong pai le uh cin nak tam lua hi ve. Ka cihte mawhsak hi lo ka hi ve. Nak tam lua kisa. Itna sisan luang ka tasa mite, khuamial gimna sungah kahna aw ken ka za i pan cia hi. Nak tam lua million million a Jesu a za nai lo om ta. Tua ahih manin i pa pen tua khempeuh a pianthak loin Jesu thu a zak masiah leitungah mi siangtho la hong kum dek lo ding i pa pen. Ka gen ciang mah rapture khawng kikhemkhem lai. Jesu hong pai ding hi, na van teng uh zuak vo, September tawh zah ni, October tawh zah ni ci sawnsawn lai. Ei la hai cing teng hi ciang, hai teng zong Jesu ngak ni peuh kithawi lenglang geuh. Facebook khawngah Jesu ngak ding khawngah kikhemkhem lai. I pa pen tua bang khawng hi lo, ama thu, a man pen hong ci ahi ve leh, hun bei mateng sem un. Bang hun bei ahi a? Leitung khempeuh lungdamna thu a kizelh masiah peuhmah in i pa hong pai dek lo ding ahi. Tua mah ngak a, nang khat nangawn na pianthak ding ngak a i pa pen lungduaina tawh a dim i pa ahi. Halleluiah. Global mission in ah tuni in ah mapang khawm ding ci hi. Tu laitakin ah Global Mission Partnership sungah, Board of Directors sungah i makaipi President pen Reverend Doctor Thuam Cin Khai hi a, Judson Bible College nei in ah, ABC a kici American Baptist Convention khawngah Zomite i palai cih bang hi lo. Mangvom Mangkangte i palaipi ah a na lut ahi ve. Baptist World Alliance khawngah, ABW khawngah amah pen a na thuk lut khia mahmah ahi ve. No bang ZBCM i huang sunga hia siapate pawl, Sia Pau Khaite pawl, tua bangmah amah zong a na lut ahi ve. Vice President pen Reverend S. Neng Za Khup, India pana missionary training nasia taka kum 20 val a nei hi. I mission father khat hi. Vice President 2 pen Reverend Dr. Nang Kam Thang hi inah, Kawlgamah Siante lakah Antioch Mission Organization khat nei inah, nasia takinah dawi bia, kau bia, sing le suang a biate kiangah na sem hi. General Secretary tu laitakinah i makaiten panmun hong guana tua tawh kei hong zinzin hi. Kipawlna i kilamzia bang ci leng, kei bang a naupang mahmah i siate lakah pilna siamna kicing lo penpen lau liang hing. Ahi zong lau loh nading thu om ahih manin Kha Siangtho inah ama Khazih kumpi gam nasepna ah Kha Siangtho inah mite pen hansanna pia hi. Halleluiah. I lau ding kul lo hi ei. Mission na kuan leh gim ding, tawl ding hi mah hi. Ka singlamteh pua un ci lopi i pa in bang ci a? Na singlamteh ciat uh pua un, na haksatnate uh pua un, ka nung hong zui un, missionary sem un a ci ahi ve. Sangmang nasemte, Khup Topate en ta dih vo. Jansonte nuntakna en vo. Nakpi taka gentheihna, supna le baina, zawnna nasep ahi hi teh. Lametna peuhmah om lo, hamphatna om lo. Pasian nasemte khawng in hauhnopna tawh na kisem thei lo hi ei. Dollar khawng deih a kawn taitai ding khawng hi lo hi ei. Pasian nasepna ah Pasian mah it ding, tel a thupiak zui ngam ding, hong sawlna mang ding, sum ngam a nasepna hi. Tua ahih maninah kei bang kilawm het lopi inah tunah Australia ah kha thum dektak va zin ing a, i misa lak ah i thu ka gen cianginah sang thei lo mahmah in a thupit zia le a thak mahmah a kisatsuahna ei Zomi Khristian te i neih ding pen nakpi takinah mipi lawp ta hi. Tutung kong zinna pen hih Global Zomi Mission Partnership i motivational and visional tour hi. Tua ahih maninah na lungsimte uh deihtakin na kisangsak unla, mawk om nawn ken, Topa hi a om ing na ci un. A sawt het lo inah hih tawh nasepna dinginah hih no inntek pawlpi bangin, mimal in, innkuan in ahi zonginah, nidang bangin a sepna mun ding khawng na lung uh a vaih leh thu ngen ding hi hang, Topa in lampi honsak ding hi. Global Mission Partnership inah field kizong dinga, missionary dingte dena i naute bang lian, YWAM khawng pan a man pen Australia honpi khat nei ta hi hang. Tua tak cianginah i phatna ding pen Australia mahmah paninah Australia gama Baptist Mission a lian mahmah organization, mission agency nih va nei hi hang. Tua mah bangin America zongah deihtaka i phatna dinginah mi organization lianpi nih tawh i kizop laitak hi. Mai ni 6 ni, tu kha ni 6 ni cianginah Zoom meeting kinei dinga, i board of directors teng hi taleh a diakinah advisor, consultant teng pel lo ve hong kah ding uh hi. A thak tu tunginah hih laitakah i koih thak pen MCC ah Reverend Dr. Pum Za Thang Tawm Bing, amah zong consultant inah amah ngiat hong kipiakhia inah, kei hih laitak ka lut loh phamawh hi ci-inah a tate, a makte bang tawh thu ngen khawm lian inah na sanna khat na kinei hi uh. Tua ahih manin tuni-inah hih ZBCM Tulsa khanglo thak ding hi hang. Nasep ban uh ah sangzaw, thukzaw, lianzaw in Topa in hong zat theih nadingin, Topa aw, hih ka pawlpi hong zangin, nang i sawlpi nasepna a sem dinga nong phui lo hiam? Bang dinga nong phui hiam ci-in deihtakin siate upate ngaihsun lai ding hang a, thudang ladang peuhmah ngaihsut in nei nawn kei un. Thu ngen ding hi hang, khamangthangte ading. Pawlpi itna, signboard itna, A pan Z ciang donga pawlpi min tawh buai nawn lo ding hang. Pawlpi sihpih ngam ding lo, khamangthang a dia, Khazih palai dinga muanhuai tak le sawlmang taka sep sawm ding hang. Hun om lai-in Topa na sem ding hi hang. Topa in hih pawlpi thupha hong pia henla, ama kumpi gam kekna nasepna ah hat tak le hang takin hong zang henla, muibun zaw dingin le Jesu mahmah it ngiatin, na itna, na it uh leh ka it leh ama hong thupiakte i zuih kul hi. Sawlpi nasep a sem ding Topa'n thupha pia ta hen. Lungdam hi. I vekpi in dingto ni ne guai. I vekpi in hong dingto unla, thungen ngeingai in ah phatna la khasa ding hi hang. Worship te hong kahto unla, tua laisak khit ciangin ah siapa in ah thungetna i vekpi man kiam nin siapa in ah dena i gen mah bangin ah a tawpna hong khum in ah thupha piakna dong ah hong tavuan hong laksak leh cih tua a cial hi hang. Khai le guai. Worship te in ah mission tawh kisai zongin ah i sep nop bangbang, i gen nop bangbang, i sak nop bangbang khat hong teel unla, deihtakin ah i vekpi in sa ding hi hang. I vekpi in zong ki-apna khat nei ding hi hang. Topa aw, ci-in a thak lianin ah ki-ap ding hi hang. Tua na din mun pan un ah kal khat suan sawm ding hi hang. Zak bek hi lo ding hi. Global mission, missionary leitung khempeuh ah thangsak ding. Globally in ah na sep sawm ding hi hang. I khuakte sangsak ding hi hang. I thuatnate khan ding hi hang. Itna sisan luangin i lungsim khempeuh tawh hihsa ding hi hang. Ki-ap takpi ding hi hang guai. Vekin ah na lungsim uh lasak kawmin na ngaihsun la ki-ap ding hi hang. Itna sisan luangin ka tatsa mite khuamial gimna sung a tana aw ka sa, in ka khilua kua sawl ding ka hiam? A mangthang khate kua'n pikhia ding hiam? Topa'n nang hong sam, lainatna aw tawh ka nasem dingte om lua e. Mangthang khate kiang itna thugen hi. Nang hong sawl ding e, na hi zo diam ci. Na neihna lam khempeuh. Tuni-in ah i neih i lamte, i nai gen mah bangin ah i zite, i tate, inn le lo mawtawte khempeuh, i sum le i paite khempeuh Topa hong piak ahih hangin ah hong kop ahi. Leitungah kop nuntakna, kop nasep vive tawh om leltak i hi. Tawmvei i dam sungin ah, khua nisin sungin ah Topa adinga leitungah tawmvei khuavak banga tang dinga tetti a palai-a om bek i hi. Topa in hong piaksa thuphate hong lak leh tua ni ciang thei pan ding hi a. Hong lak hi, hong lak ma-in ah Topa nang ading hong kipiakhia nuam ing. Nang adingin ah kei thei zahzah hong khenkhia nuam ing ci-in ah na ki-ap unla, tua mah bangin ah zing le thai mah ciangin ah na thungetna mah bangin na nuntak sawm. Sep theih lai om ahi. Tua mial in ah na nuntakna in mual hong liamsan leh, tuni in ah kha tampi tak i Pa kiangah tonpih kha lo ding na hi tuni in ah. Ka nasem dingte hong lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ning. Nang hong sawl ing e, na hi zo diam ci. Topa nong sam. Topa nang hong sam. Laina na ka nasem dingte hong lua e. Mangthang khate kiang itna thu gen ning. Nang hong sawl ing e, na hi zo diam ci. Ute naute, i mitte si dih ni. Tunin zing ciang thai ciang a si ding hi lecin na sep masak ding i siapa tung panin tampi za khin hi hang. Tunin a lungsim sungah hih America leitang tung, pawlpi tung, innkuan khat tung bek ahi zongin Topa adingin ama itna thu genkhia nuam ngiat ing. Pawlpi khat bekah gospel paikhia nuam ing, gam khat bekah dingkhia nuam ing na cih leh kiciam nai kei, Topa mai-ah thungen dingin a ki-ap dingin i Topa min tawh hong zawn ing. Na lungsim sungah na ngaihsun in, na sum le pai na sawlzawh kei a leh zong, tunin thungetna beek tawh mission adingin ni khat in khat vei, kal khat in khat vei ma pang nuam ing ei na cih leh tunin ah a mai-ah hong paikhia inla, i Topa adingin ah i Topa mai-ah ki-ap nuam hi hang. I ki-apna maw Topa tawh i thuciamna hi a, kamciam piakna hi loin Topa nasem dinga nasep nopna hi. Tunin thungetna beek tawh gam khat beek, pawlpi khat beek, innkuan khat beek tungah ama itna, Pa Pasian hong itna thu tangko khia nuam ing ei, kipai nuam ing ei. Mai kum ahi zong, tukum sung ahi zongin ci-in ah khentatna, na lungsim sungah ki-ap nopna hong suah leh a mai-ah hong paikhia inla, hih la nambat khatna le sak kik i sak sungin ah a mai-ah hong paikhia inla thu ngen khawm ding hi hang. I siapa in ah veina tak tawh Norway pan hong pai ahih manin ah, tunin ama kammal hong pulakkhiatte kei sungah nungta hen, kei adingin ah ka mission hi hen na cih leh zong mawk let lo ding hi hang, nohset ding hi hang. Lapgipte pia dingin khaicite ama tungah tuh dingin i Topa min tawh hong zawn ing. Tunin na lungsim sungah mission adingin a ki-ap dingin ah hong zawn ing. Tunin i Topa adingin thasan dingin ah hong zawn ing. I Topa min tawh hong zawn ing, tampi za khin hi hang. Hih la nambat khatna le sak kik sa-in i vekpi in thu ngen khawmin ah ki-ap khawmin, hih sungin na lungsim a suah leh a mai-ah hong paikhia inla, Topa mai-ah tunin na ki-ap ni hisak ding hi hang. Phatna la sa khawmin ah thungetna tawh zom suak ni. Itna sisan nuam ing, ka tasa mite, khua biakinn na sung, a ka na aw ka sa, laina. Thungetna beek tawh ma na puak nuam hiam? America i tun buangin ah na hun neih sung, nai lang, nai khat Topa adingin a thungen mi hi beek ning e na cih leh tunin ah i Topa mai-ah ki-ap khawm dingin i Topa min tawh hong zawn ing. Topa, i Topa nang hong sam. I Topa nang hong sam hi. A aw tawh hong sam hi. Topa mai-ah thu ngenin ki-ap khawm ni. Tuni-in Topa adingin i vekpi-in ah thu ngen khawm ni, ki-ap khawm ni aw. Topa khutsuai nuntaknate ap khawm ni. Halleluiah. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, tuni-in ah ka nuntaknate uh Topa nangma khut sungah a thakin ah hong ki-ap. Aw tuni-in Topa, aw piak theih nang hun lei nei lai ung ei Topa. Sep theih nang nuntakna hu hong kawm lai ci ei. Aw tha le gal hong guan lai ci ei, guankhiat theih nang, lenkhiat theih nang, sepkhiat theih nang hun manpha tampi Topa nangman hong zang lai ci ei, hong pia lai ci ei Topa. Tuni ka nuntakna sungah Kha Siangtho Topa tuni nangman hong keute nuntakna, ka nuntakna hong zang in. Aw Topa nang adingin Topa hong zang in Topa. Aw tai tampi a tai zo dingin hong zang in Topa. Muvanlai tha hong guan in la, hih ka dam sung uah Topa nangman nasepna ka kipiakna sung uah, aw Topa praise and worship ka kipiakna uah, aw missionary ka kipiakna uah, evangelist ka kipiakna uah, aw Topa Pasian nang adingah pawlpi sungah panmun ka kipiakna uah Topa, khauhtakin Topa nangman hong zang ta in. Aw muibuntakin Topa nangman hong zang ta in. Aw Topa tuni-in Topa, aw ka zak uh kammalte manpha hi. Aw tuni-in ka zak uh kammalte, ka nuntaknate uh tha hong guan kammal hong hisak ngiat in Topa. Nangman nasepna muibuntaka aw ka kipiak zawhna hong hisak in Topa. Aw Sia Kham i nuntakna sungah Topa, aw Global Mission phatna mahmah thupha hong piaksak in. Hih nasepna tungtawnin khamangthang tampi a man zo ding, aw vision sangpite na piaksa ahih manin a tangcin nangin Kha Siangtho in muibuntakin Topa na tate hong zatsak in Topa. Aw a makaihna uah, a paina uah Topa pawlpi ah Kha Siangtho in a lamdangin na hong sem ta in. Nong tonpihnate hong musak in, nong angvannate hong musak in, nong makaihnate hong musak ngiat ta in. Topa nangman thupha hong pia inla, pawlpi ah ka om buangun Topa Pasian, nangma minthan nangin Topa thuzui mite hong hisak ngiat ta in. Ka kuankhiat zawh loh ni-un thu a ngetsak zo dingin Topa khamangthang veina Topa hong guan thak ta in. Ka sep zawh loh ni-un Topa a sem zote tha a pia dingin Topa nangman tha hong guan ta in. Aw ka sep theih loh ni-un Topa a sem thei pilna a neite mah a panpih zo dingin Topa pawlpi mimal kim a thakin ah thupha hong pia ngiat ta in. Tuni-in ah amah biakpiakna, amah phatin pahtawi-in, amah hatna muangin, amah hoihna sungah amah pahtawi ding le amah itnate mu dingin hong paikhawm note khempeuh i biak Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. I Pa Pasian in note thupha hong pia henla, note tungah i Topa Pasian in hong hehpih ta hen. I Topa Pasian note thupha hong pia in, note tungah ama i ompihna thupha hong tung ta hen. I Topa Pasian note thupha hong pia in, note tungah a maitang hong tangsak henla, kal khat sung tawntung na hawh na ciahna, na mawtaw hawlna, na sep na bawlna, na vaksuk na vaktohna, na nung na mai, na vei le na takah i Topa nopsakna thupha nang tungah hong tung ta hen. I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih gupkhiat tatkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna, lamlahna, makaihna in tu le a tawntungin eite tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Amen. Topa'n mimal kim a thakin a thupha hong pia hen aw. Pasian ading.